Tere, head sokkerid, need teie vaatajad, kuulejad, jälgijad, pikk ette ja ise järele. Järjekordne osa on teie ees, numbriga 257. Saame juba natukene rääkida Eesti koondisest, saame rääkida loomulikult Premium liigast, aga alati on tähtis see ka, kellega koos rääkida. Stuudios täna taas siin Markus Jürgenson. Tere! Ja Ott Järvela. Tere, tere! Endiselt Kristjan Jaak Angul. Me oleme muutnud vaatenurka, ütleme niimoodi natukene ja noh, jah, natukene tuleb stuudiot värskendada aega ajalt, et oleks pilt ilusam. Ma ei tea, mis see nagu vaate jaoks väga palju muutub. Sein on sama, lauad on natukene teist moodi. No väga palju muutub, see on ikkagi pöördeline sündmus. Pöördeline. Enne vaatasime ühte seina, nüüd vaatame teist sein. Ja, aga noh, alustada muidugi võib siin ka selles mõttes enne, kui ma siin Jürgensonil lasen jälle oma nüüd nädala päeviku ette lugeda, et mis ta kõik on teinud ja kus ta on käinud ja kõik see, et mina näiteks panin tänaseks ühe ekstra särgi selga saatesse. Et ma teen siin täitsa häbitult reklaami ka, noh tegelikult see ei ole nüüd päris nagu selles mõttes selline selle viimase nädala jutt. Et tegelikult see särk on mul juba mõnda aega olnud, ma siit ootasin võimalust, millal seda kanda saaks. Ma teen häbitud reklaami sellisele butiigile nagu Mystery Football Shirt, kes siis ütleme, noh, neid Liverpoolide ja Real Madridide särke, neid saab üheks ole igalt poolt tellida ja neid on palju, kes neid tellivad ja ostavad ja kannavad, aga see Mystery Football Shirt, nemad pakuvad siis võimalust, et sa tellid särgi, aga sa ei tea, millise särgi. Ehk et pimesi, nii öelda. Ja noh, sinna saab märkida ka, et mida sa ei taha, mina näiteks ei tahtnud ühtegi viies tippliigast, sest noh, see on nii tavaline, et see on just huvitav, et maailmas on hästi palju toredeid jalgpalliklubisid ja natukene nad nagu jälgivad seda ka, et oleks selline vähe teistmoodi särk, see näiteks on sellise meeskonna särk, nagu et meie võibolla veel mäletame, siin noorem jalgpallihuviline teagi, mis klubi on Deportivo La Coruña, aga meie ikkagi mäletame hästi, kui see saitsitegi meistrite liigas tegusid veel. See siin on nüüd küll hooaja 2020-21, vist kolmas särk, kui ma ei eksi, et selline huvitav, aga et noh, Deporit vist, noh, Järvele küll ma arvan mäletab veel, kes seal oli Diego Tristan vist. Diego Tristan vist oli see, kes see väravaid lõi, kui nad aastal 2000 meistriks tulid. Nad olid ikkagi üks selline väga ootamatu Hispaania meister, et kui me vaatame siin viimast veerand sadat aastat, siis Hispaanias on minu mõelest selle aja jooksul meistriks tulnud ikkagi Atletico Real Barça, Valencia vist. Ja, Valencia tuli. Paar korda. Aga minu mõelest rohkem peale, siis, ja siis Deportivo 2000 oli viimane selline, noh, nii-öelda ikkagi noh, tohutu üllatus või erandlik meister. Midagi sellist nagu Montpellier 2012 Prantsusmaal või siis Leicester 2016 Inglismaal. Et sellised, noh, ikkagi väga selgelt mustrist välja meisterklubid. Just. Ja aga see on siis jah, see Depori särk ja siin on... ma selle ikkagi täna panin, on siis nagu see, et nende see sponsor on siin karastusjooki tootja Estrella ja noh, kuna ikkagi nagu 0,0, natuke nagu valima, et 0,0, et Taavi sulle ka siis 0,0, see on kõige parem ja vedelikud pudelis väga ohtlikud ja sellel oht ei, ma lihtsalt soovitan väga õhuks ei jäänud ma ei kõnni õhuks ei jäänud, ma lihtsalt soovitan inimesele see on naabrimehele niimoodi jah, Taavi siin on palju ta siin teadkust elab, jah. No ma tean, kus ta elab. Siin minu kandis. Aga naabrimeheks ma ei nimetaks. Et sa elasid ka kunagi lähedal, aga me küll naabrimehed ei olnud. No sisuliselt ikkagi naabrimehed. Jaa, no okei. No, no, väike Tallinn. No, suures Tallinnas ikkagi see ja. Naabrimees on nagu ei, laiem mõiste. Jah, seda küll. Seda. Kontrollisin üle. Sel hooajal, kui Deportivo meistriks tuli, ei olnud oli nende parim värav, kui selline mees nagu Hollandi ründer Roy Mackay. No siis mõtlesin, et Mackay oli ka seal. Ja siis noh, samamoodi, et kui näiteks Montpellier tuli meistriks, oli parim värav, kui ju Olivier Giroud, Leicesteril ja James Wardy. Mm-hmm. Et päris nagu naljamehed ei too üldselt tiitlit. 99-2000 oli siis Depori tiitlit. Isegi mina mäletan neid aegu. No võt, aga nüüd nemad mängivad. Toona sai Euroopa jalgpalli jälgida sellise suurepärase saate kaudu, mis oli igal esmaspäeva õhtul Eurosporti kanalil, mille nimi oli Eurogoals või Eurogoals. Seal Inglismaa päravaid ei näidanud. Neid õigusi neil ei olnud. Aga Hispaania, Prantsusmaa, Itaalia, Saksamaa olid olemas. Ja seal oligi selline tund või tund 15 pikk saada ja tuimalt näidati ära väravad. Mm-hmm. Ja sealt sai vaadata
ja see saade kestis tegelikult veel 2000-ndatesse ka, ehk et kui Andres Ooper Hollandi kõrgliigas väravaid lõi, siis tema tabamusi nägi ka selle Eurogoalsi saate kaudu. Oli võimalik aegajalt näha. Et selline seal pidi sul pidi olema ikkagi Eurosport, mis ka ei olnud nagu nii, et praegu, et noh, lähen ja tellin kanali nagu, et see... Kas ta oli sul paketis või mitte? Ja tol oli ka nagu keeruline saada, et sul pidi ikka mingi sait olema ja süksed asjad. Et ei pidanud, seda sai kaabli kaudu ka. Aga kaabli kaudu oli ka juba, siis oli kaabli kaudu. Aga seda kaablit ka vaata igale poole kortermajadesse toodi, aga igale poole ei toodu. No jah. Igale poole ei toodu, kõik ei saanud. Praegu vahet pole, kus sa elad, eks ole, sa tellid paketi ja vaatad ja kõik. Ja. Siis oli ikkagi, siis sai, nagu ma mäletan, mina vaatasin nüüd küll kuskilt netist, nagu ikka väike. Tuleb Mustamäe valst tuleb meelde. Võt. Nüüd elan Mustamäel. Korter on aus ja hea, no, kaabeltelevisioon iga päev, siin vaadata saan. Ei olnud nii rikkat olla. Aga ei, mina mäletan nagu netist just neid Ooperi klippe, mis olid samas sellest Eurogoalsi saates võetud, eks ole. Ükskord, kui ta punase kaardi sai ja siis ütles paar ilusat eestikeelset sõna suures plaanis, see on ka väga hästi meeles. Käis asja juurde. Mis no, Eesti jalgpallurite legendaarsem punane kaart välismaal on ikkagi Sergei Boreiko oma Krakovi Vislava eest mängides. No see oli jah, selline pikem performants juba seal. Et see on isegi Poolas legendaarne, mul on tunne. Ja ma olen aru saanud küll, ja. Seda on ju hiljem meelde tuletatud seal, et kui ikka kuskil, vaata, kui keegi, see on alati see, et kui keegi mingi hullusega hakkama saab, siis tuletatakse kõik need varasemad meelde, siis minu mõttes sealt on küll ikkagi Boreiko on ikka nagu märgi maha pannud, et see on äge. Võt. Aga jah, Depori juttu lõpetades siis nemad mängivad nüüd isenesest väga iluse nimega liigas, Primera Federation. Ehk siis see kõlab peaaegu nagu kõrgliiga, aga tegelikult on tugevused kolmas. Et nad on päris kaugele kukkunud. Aga noh, mis seal ikka? Kiidame särki, näeb teistsugune välja. Jah, et see oligi nagu tegelikult idee ka, et näeks natuke teistsugune välja, aga see on tore, et võtta need kolmandad vormid, need on need, kus saab nagu fantaasia valla lasta. Samas need on, nende värvid on tegelikult nende põhivärvid, ja, nende põhivärvid on sinine valge. Jah, seda küll, et noh, siin nagu päris hulluks selle viindud. Jah, natuke teistmoodi lihtsalt. Aga kujutatud. Natuke nagu, lahendus on teine, et see on nagu värvi nagu peale visatud niimoodi, et selja peal on ka natuke samamoodi, aga võt. Sina tegid, Markus. Ma olin ärritunud. Selge. Mind ärritas. Kuulesid konkureerivaid podcaste ja ärritusid või mis ärritas sind? Podcast olen ka viimasele kuulanud. Ei, mitte okei, ma ei ärritunud. No. Ma olen nagu vastas paadis. No. Ma olen, mitte ma ei ole. Ma nüüd kommenteerin natuke poliitikat. Ma ei tea, kas on lubatud. Ma ei tea, mulle just ütlesid, et ära kõnni libedal jääd ja siis õuksel jääd leine ja siis lähed naabrimest. Lähed naabrimest niimoodi. Kas plaanis on kommenteerida jalgpallipoliitikat? Ei. Nii julgelt ei. Esiteks ma saatusin ükspäev, olin ämma äia juures. Nii julge ei ole. Sellist lõvikonservi pole sa veel külmkapist üles leidnud. Ämma äia juures olin ja saatusin vaatama Riigikogu infotundi. No. Ja siis selle peale ma tahaks titeerida. Ma kuulasin ka ühte podcasti, kus härra Peep Pahv osaleb. Ja siis siin kohal väga asjakohane nagu küsimus, et või tsitaat, et tundub nagu kellelgi oleks aju kõrvade kaudu välja voolanud, kui ma vaatsin seda infotundi. Aga seoses selle magusa maksuga ma tahaks ikkagi seda kommenteerida. Mind ikkagi ajas närvise. Mitte, et... Sulle limonad maitseb. Mitte, ja võt, me ei saa hakata asju lahendama sellest otsast. Minu arvates ja selle asemel, et minna kuskile sotsiaalmeediasse ja teha hullusid avaldusi, siis selle magusamaksu vastu ma tegin nagu aktiivse pühapäeva. Et tuleb näidata eeskuju, elada tervislikult ja sellega me suudame nagu vältida seda, ma ei tea, ülekaalulisust või mida iganes sellega me siin üritame saavutada. Kuidas sees, kui näitsid, jõid Eesti laste eest 10 liitrit limpsi ära? Tähendab, ma olen eluaeg tarbinud seda, mis ma olen tahtnud. Mis tuju tuleb? Joonud limonaadi, kasvanud üles spagettide peal, valgete spagettide. Ja kõik muud ütud siia juurde, et see on saia ja mul hullult maitseb saia ja pasta ja värgit. No, saideb kiireks ka. Muidugi. Ja siis selle puhuks ma tegin pühapäeval siis leppisin kokku Rainer 2.0-iga kell 7 oli start jooksule. Eelmine päev oli jõudnud mulle elistada härra Teniste Tartust, et ta tuleb kolla Tallinnasse, et lähme teeme väikse jooksutiiru. Siis leppisime kella 10 veel jooksutiiru kokku. Seda on rõõm kuulda, et kannatab nagu joosta. Jah, ma tahtsin pool maratoni teha.
Ja siis, siis oligi selline päev, et ma seitsmest alustasin. Taio sõitis ju Tartu maratoni pool maratoni läbi. Ja vabas stiilis. Ja. Mm-hmm. Tegin hommikul kella 7-8 kildise jooksu, siis jõudsin saunas käia, siis tegin taitsiga 12 kilti jooksu peale, siis jõudsime 3 jalgpallimatsi ära vaadata, korraliku lõunasöögi süüa. Sinna kõrvale ka klaasike viinamare mahla võtta ja mul ei ole, ma võin minna, ma ei tea, kuskile anda vereproove ja teha igast tervise testi, et see, et kui me paneme Tartu limonaadile 20 senti otsa, see ei päästa neid tänapäeva lapsi sellest ära. Aga vaata, hästi lihtne on, siis paned nagu selle nagu paljud muud asjadega, et siis sa tõelda, et tehtud, siis teha paari nädala pärast järgmise asja või paari kuu pärast ja öelda jälle, et tehtud. Me lapse vanematena näitame nagu eeskuju ja lapsed õpivad eelkõige sellest, et mis vanemad ette näitavad ja kui me nagu põhiline tegevus pärast kella 5 õhtul on see, et me istume telekette ja teed ja viid igale poole oma last autoga ja ette taha tassid ja viid, siis suhkrumaks seda asja ei lahenda. Nõus igati, jah. Nii, aga tahab võit ka midagi rääkida oma saavutustest või lähme jalgpalli juurde. Kas Saatsa välistas sulle vähe? Härra Matsalu. Saavutus. Jaa, seda on väga paljud, seda on väga paljud küsinud. Et... Atso Matsalu helistas. Jaa, et kas Atso Matsalu helistas sulle pärast eelmist saadet? Ei midagi, aga küll, aga ma, jah, Atso Matsalu andis õhtulehelu intervju, kus ta paistab, et pole endiselt asjadest, oli välja, et ta endiselt siis asjadest aru. Mm-hmm. Et see on see, et kui tema läheb mingile koosolekule, ütleb, et tema tahab, et on nii, ja talle midagi ei vastata, siis see ei tähenda, et oleks sõlmitud kokkuleppe. Mm-hmm. Et ei tasu rääkida Matsalul ja teistel kohtunikel, et on mingisugune kokkuleppe, see on praegu korvpalli teema, et on kokkuleppe, et me ei kommenteeri. Kui see on nende poolne korraldus, siis öelgegi, et see on korraldus, aga nad ei taha seda sõna kasutada, sellepärast, et see jätab neist kehva mulje. Ja kui see on nende poolne soov, siis noh, soovida võib palju asju. Mina soovin näiteks palju. Igal nädalal, et võiks lotovõit võiks tulla. Et... Ma soovisin eelm nädal tuttavatele naistele head naistepäeva. Ja, soovida võib väga palju asju. Ja. No. See oli nagu naljaks jah, et seal nagu täpselt sama jutt, aga nagu mingit mõistmist ei olnud vahepeal toimunud. Ja, aga noh, kuna meil on jalgpalli saade ja jalgpalli kohtunike teema, noh, meil tuleb nii kui tänase saate jooksul üles. Ma ütlen igaks kus pulti kohe volüüm alla. Ei, ma veel, võtame, ei, veel ootame, juba, natuke. Ootame natuke. See peab olema ikkagi üllatus. Siis on kõigil palju huvitavad. Paljudele see nüüd enam üllatus on. Aga noh, mis selle eelmise esmaspäeva meie saate järelga ja mis mina sain tagasi sidet, oli siis see, et on osade mängijate seas valitseb tõdemus, et nii arrogantseid kohtunikena pole oma karjääris kuskil mujal kohanud kui Eestis. Okay. Ja need mängijad on mänginud ka välisklubides. No? No jah. Mina suutsin ikkagi terve nädala nagu seda oma naabrimehest kohtuniku ikkagi vältida. Oh, põgenesid. Käisid akna kaudu korda. Aga ei lõhtul ikkagi. Sai kätte su. Täna ma veel taioga läksin jalutama veel õhtul siis. Andis aknast ära kaardi. Teniste kollane, Jürgens on punane. Istusin. Ma ja Espingi peale ootasin juhatse liiget ja siis ta tuli sealt kohtunik ja ma üritsin küll vältida. Aga ta tuli, aga ei saanud tutti tehtud, et olete sõbrad edasi. Oleme sõbrad edasi. Ei noh, naabrimehed vähemalt siis. Ja nüüd jalka juurde. Ja nüüd jalka juurde, jah, tõesti. Aga ei noh, ega ma siin tegelikult meelega keerutan nagu asju ümber palava pudruvatega, sest praegu, kui me siin enne saate plaani paika panime ja kokku leppisime, et räägime alustuseks koondisest, eks me jõuame siin rääkida nüüd lähinädalate jooksul veel kõvasti ja noh, siin ma vaatasin, et kui Ott lükkas siin käima oma selle, mida me juba eelmises saates siin promosime selle sõelmängud artiklisarja, et siis teised välja anda, et noh, kes ilmselgelt ei ole nagu nii süvitsi jalka sees, nemad on nüüd ka vaikselt nädala vahetusega nagu sellele lainele jõudnud. No kahjuks sündmused kahjuks sundisid. Aga sündmused kahjuks sundisid, et ütleme, on millest rääkida, täna saame juba öelda 10 päeva mänguni, aga noh, nüüd siis on otsustanud hakata mehed katki minema. Ehk et noh, kõige hullem uudis, mis muidugi tuli, oli Saksamaalt, ehk siis Karol Metsa vigastus, see on Pauli eilses mängus, kus noh, selge on see, et juhu see täna saab veel äkki selgemaks või siin lähipäevadel, mis seal täpselt juhtus ja kui hullusti, aga,
aga eile ka peatreeneri, Sant Pauli peatreeneri esimene kommentaar oli, et noh, ega nagu hea ei paista, et kui Karol Mets küsib kohe vahetust, siis noh, pilt ei ole hea. Sama asi siis eile siin Sportland areenal, kus Sergei Senjov tõmbas ilmselt ära tagareie, vähemalt esimene tema enda ja noh, ka kõigi nagu kõrvalolijate hinnang selline on ja noh, kui sa tõmbad ära reielihase, siis 10 päevaga mängukõlbulikuks pigem ei saa vist. On nii, Jürgenson. Ei, Senjov, jah, ei saa. Et ei saa. Senjov tõmbas lihas ära ja ta vist, ma ei usu, et... See ei ole reaalne, no, me oleme näinud seda, et noh, see võtab aega, eks? Aga... Seda ei kiirenda kuidagi. Konstantin Vassiljev endiselt koosseisus täiesti väljas, seda me teadsin juba enne, et operatsioonil käinud Mattias Käit ei mängi, ehk et meil just nagu see Noh, see, et meil nagu tublisid noori on, sellepärast me ei pea muretsema, aga no, meil hakkab kogenumata meeste sellises... rivi nagu väga õhukseks minema. No, probleem on see, et ikkagi ilma kogemusteta sellist mängu mängida on neetult keeruline. Ja, kui me ja hakkab... ütlen veel, et siis nagu ikka eriti hull oleks, et noh, Joonas Tamm nüüd vähemalt see oli nagu positiivne uudis, et ta sai nagu mängima, aga muidugi täpsustaks nüüd natukene ka eelmises saates levitatud valeinfot, et vist nagu kuuldevasti päris viimased mängud tal nüüd vigastused, et vahele ei jäänud, et seal oli natuke muid asja, aga... Ja see, mis on treeneriga mingi terve meelsus olnud. Seal oli mingi saak käib. Joonas Tamm peaks olema täitsa terve. Ja, et vähemalt on terve, aga tal ei ole mängupraktikat. Tal on jah 0 minutit mängupraktikat. No nüüd vist sai, eks ole. Aga noh, vaatame edasi, et tõesti, Karol Mets on Eesti koondise kõige parem kaitsja, hetkel Eesti kõige parem jalgpallur taseme poolest. Tema eemale jäämine oleks koondisele tohutu pauk. Ükskõik, kust otsast vaatad, ükskõik, millega mõtled lappida. Selge on see, et Metsa vigastus toob jutud Klaabanist veel tõsisemalt pilti, aga see oleks väga-väga suur pauk. Mattias Käit on nii kui nii eemal. See on ka väga suur pauk, sellepärast, et tema oskuste pagas on Eesti koondise kontekstis ikkagi unikaalne ja põhikoosseisu jaoks vajalik. Ma rahustaks nüüd natuke. Et mina eile, ma küll ei süvenenud, aga ma nägin, nagu ma mainisin, siis me eile vaatasime seda mängu, mis sa kommenteerisid. Liverpool Cityt endiselt tennist oli veel Tallinnas ja ma kõrvalt ma väga ei süvenenud, aga ma nägin, et nad seal vahetsid Metsaga mingid sõnumeid okay. Snapchatis no, ja Mets kui ma midagi püüdsin kinni, siis Mets ütles, et vist oli õnnelik õnnetus et, okay. See, loodame, et ma ei ole jõudnud Karoliga ise ka rääkida no, loodame, et see on alati järgmine päev see oleks hea uudis aga ma ütlesin ka tingivas kõneviisis et tema kõrval jäämine oleks noh, tohutu hoop Eestile hoiame nagu tohutu põjat Konstantin Vassiljevi osas ma ei ole ausalt ei ole jõudnud rääkida aga mul on tunne, et ta hoiab Ja see on, noh, seda me oleme näinud tema viimaste aastate jooksul varemgi, et koondise jaoks ta on ka varem teinud nii, et klubi, noh, oleme ausalt, Flora saab aru sellest. Flora on selline klubi, kes saab aru ja annab Vassiljevile võimaluse koondise jaoks parimas vormis olla. Muidugi kriitiline on nüüd laupäevane mäng Paidega. Ta, noh, ei saa öelda, et see on nüüd imperatiivne, et ta peab seal mingid minutid saama, aga noh, see on rangelt soovituslik tegelikult. Ma mõtlen just seda, et kui ta, noh, arvestades, kuidas Thomas Häberli on Konstantin Vassiljevisse suhtunud, kui on, ma arvan isegi, noh, 1-2%, et ta saab mingil määral aidata, ja, siis koondisest on muidugi. Ja kaasada võetakse. Ja, selles ei ole küsimus. Muidugi. Aga küsimus ongi lihtsalt selles, et ta ei ole ju nüüd pärast oha ettevalmistavaid mänge mänginud. No jah, aga samas on, no, nüüd on see, et Vassiljevil õnneks on sellised kogemused, mida mitte ühelgi teisel Eesti tegev jalgpalluril hetkel ei ole ja noh, küll ta ennast selleks mänguks, noh, sinna konditsiooni ja, saab, mis tal võimalik on. Aga isegi tema ju vajab natukene, just täpselt kas või seda, eks ole seda ühte Paide vastu, ütleme kas või mingi mõnikümmend minutit, et tunnetada jälle natukene ennast väljakul parem. Ja mis puudutab Sergei Senjovi, siis ma ei usu, et ta oleks olnud Poola vastu põhikoosseisu mängija, no, aga jällegi, tema kogemused ja need eri oskused, see jõuline kiirus, mis tema nagu Trump on, noh, see on vahetus pingilt toomiseks väga tõhus relv ja noh, Senjovil just nimelt, nagu sa Markus oled rääkinud ka alati, et ikkagi need kordused, mida jalgpallur oma karjääri jooksul teeb erinevates olukordades, noh, Senjovil on neid niivõrd tohutult palju, et tema peale saab väga paljudes asjades lihtsalt kindel olla, et ta teeb need asjad ära. Kusjuures eilse mängu, Flora Kalev mängu 1-0 värav, tuli ju põhimõtteliselt eespostist Marek Kaljumäe pääses löögile. Mis on Sergei Senjovi, ülesanne standard olukordades esimese posti valvamine? Ta on teinud seda 15 aastat nii koondises kui ka oma koduklubides. Mm-hmm. Ja on teinud seda hästi. Mm-hmm.
Noh, seal oli muidugi veel see, et, et sel hetkel Flora oligi kümnekesi üldse. Ja, noh, seal, okei, okay, seal sinna me jõuame. See oli erinevaid asju. Aga, noh, aga, no, no, ma arvan, see Zenjovi esimese posti valluvamine on hea näide, vaata nendest kordustest, mida ta on teinud, mis see kindel kvaliteet, mis tema kaudu tuleb, seda kindlasti oleks Häberlil selle 23 sees, kelle ta protokolli paneb, vaja, kahjuks nüüd jälle ei ole. Ja, just, ja, räägin, ja vaata, ma, mõtlen väikesed... ka, ma mõtlen ka just täpselt seda, seda 23, seda tervikut. See ei ole isegi niivõrd see, et kes sul täpselt jooksevad väljakule, vaid see on ka see kogu see nädal, kõik see, eks ole, see, see rahu, mida need kogenud mehed annavad. Ja selle mängu iseloom on teistsugune. See ei ole näinud kõike teinud, eks ole. Ja, see ei ole 90 minuti mäng, ja. See on 120 minuti mäng. Just. Tegelikult potentsiaalselt tuleb valmis olla 120 minuti mänguks ning sellest, selleks, et Eesti eest on väljakul 17 jalgpallurit. Sellepärast, et lisaaja puhul saab võistkond õigus ühele lisavahetusele. Ja noh, see annab, noh, tähendab, see muudab tegelikult selle mängu iseloomu. Paratamatult, noh, treenerid, kui seal teise poole keskel on õhus võimalus, et see mäng võib minna lisaajale, siis see paratamatult hakkab mõjutama treenerite valikuid ja otsuseid ka vahetuste osas ja jällegi, seal on vaja võimalikult laialdast valikut treeneritele, et nad saaksid seda kõike ära kasutada. Me mõtleme, et protokollis on 20 väljaku mängijat, kolm on väravaid 23-st. Kui see mäng läheb lisaajale, siis on võimalik 16 neist platsile saata, ehk et tegelikult, noh, nüüd see ots, või noh, see, see osa protokollist, mida me tagavaliselt võib-olla niivõrd suure luubiga ei vaata, selles potentsiaalses lisaja mängus võib muutuda oluliselt tähtsamaks. No Vassiljevi osas ju tundub, et seal natuke midagi venib, sellepärast, et kui me nüüd meenutame superkarikat, siis Flora ise ütles, et kohe, no, täna veel ei mängi, aga ilmselt esimeseks vooruks, mis siis oli kas nädal või... Nädal hiljem. Natuke vähem kui nädal hiljem. Et peaks olema rivis, siis... Isegi vähem, jah, sest siis, et juba mängiti ja, nädala vahetusele siis reedel. Siis Flora. Nüüd on venima jäänud, aga, aga järgmine voor võiks ikkagi nipet-näpet saada. Ma ise kahtlustan ka, et Totil on õigus, et see venimine on noh, selline teadlik. Ja see on joffi. Ja see... Me ütleme nagu positiivne venimine selles mõttes. Aga loodame see, vähem. Aga see ma olen näinud, ma ütlen, ma, kui ma poleks seda oma silmaga, ma, kas ma olen seda rääkinud või ei ole, kuidas Tiima Kruglov lihase, ma ei tea, Rebendist tuli nagu mõne päevaga tagasi pärast seda, kui ta külastas mingi tiimiarsti kuskil Serbias. Ei, no see, kuidas Raio Piiro... Oma silmaga, kui ma poleks näinud, ma ei usuks. Kuidas Raio Piiro ja pandi ja Andrei Stepanov seal 2011 sügisel pandi ju selleks Põhja-Iirima võõrsil mänguks jalgadele. Minust olist Joopa vähemalt, võibolla oli Raio, vist oli Raio ka, see oli ikkagi ka oma jagu imelugu või see, kuidas Raio Piiro ja mängis 2007 Wembleyl. See oli see, kus ta eelmisel päeval treeningul seal Watfordi treeningkompleksis, noh, niimoodi ütleme, sörkis aeglaselt väljaku kõrval või noh, natukene proovis kiiremalt joosta ja noh, Gunnar Männiku nägu, Eesti koondise tohtri nägu oli noh, väga murelik. Ma, noh, see oli näha, on ju. Aga oli eri projekt, et Raio peab mängima Wembleyl ja Raio mängis Wembleyl. No siin nüüd natuke nagu selles, mis pole tõmbaks tuhi alla, et kui me tõmme nagu Raio Piiraja näiteks, et see võibolla ei ole selline kõige adekvaatsem, sest tegemist on parimas mõttes täiesti hulluga, eks? Värske Eesti meister, jah. Veteranide seas. Aga ühesõnaga, et noh, nende kõikide vigastuste osas on muidugi see, et noh, peale käidi me praegu ühegi osas täiesti kindlalt ei tea, et väljas on. No, noh, 100% on ainult käit väljas. Aga need kõik kujutavad endast ikkagi probleemi või potentsiaalse probleemi. Ja see on neetult kahju, et enne sellist niivõrd kaalukat mängu need asjad tulevad. Samas see on üks osa jalgpallist ja eks koondise jalgpall selles mõttes testibki iga jalgpalli riigi tugevust. Kuna koondise jalgpall toimub harva, et selle jaoks ei ole võimalik ju noh, palju harjutada, sa ei saa kokku mängida, siis... Noh, kokkuvõttes ta panebki proovile selle jalgpalli kultuuri, mis selles riigis valitseb, kuivõrd palju on see kultuur suutnud üles kasvatada mängijaid, kes on võimelised tulema ja selle koha ära täitma, kui see vajadus tekib. Olukorda, kus on ideaalne rivistus võtta, tegelikult enamikel jalgpallikoondistel tekib pigem harva. Noh, enamasti kellegi on ikka mingi mure. Ja, aga vaat see ongi see, et väga paljudel, ütleme, noh, enamikul võrreldes Eestiga on sügavust rohkem. No, et see on see, miks ta on meie probleem, eks? Ja. Aga teistel on sealt... No, meil uut Karol Metsa mitte kuskilt võtta ja. Ei ole. No ja meil ei ole isegi uut, ütleme, Zenjovi võtta, eks ole, ja, kes oleks ole. Varu meest. Meil ei ole nii kogenud meest niivõrd heal tasemel. Meil ei ole sellist varu meest isegi ei ole võtta, eks ole, nii lihtsalt on. Aga et, see on reaalne seis ja noh, sellega Toomas Häberli on osanud arvestada, eks ole. Lõplik nimekiri peaks tulema siis tegelikult kuskil nädala lõpus vist alles. Jaa, mõnevõrra üllatav, et niivõrd hilja
millal see tuleb. Et praegu esimene ring on muidugi noh, juba tehtud, eks ole, aga esimene valik, aga noh, oleme ausad, see esimese ringi valik, see on selline, et kes vähegi Eesti jalgpalli jagab, see oskab selle nagu suures plaanis ilmselt kokku panna, et noh, aga seal, no seal, seal on, nagu jalgratast ei leiuta. Seal pikas nimekirjas on peaaegu kõik sees. No, no seal on enam-vähem kõik sees, kes nagu näh, lüüa oskab palju õiges suunas. ei, ei, ma liialdan. No, kõik kandidaadid. Seal on kõik kandidaadid sees. Seal on kõik kandidaadid sees. Aga noh, kui siin Klaavanist oli juttu, siis seal seda ta ütles ise ka pärast eilset mängu Loora Kalev, et seal ta oli sees, aga, aga noh, ta oli, oli nagu aru saada, et, et ta, on, ta ütles ka, et ma annan nüüd sellise poliitiku vastuse, nagu te minult ikka saate ja naeris ise, sest et noh, eks ta koondise teemal on pidanud sellised andma juba siin pikalt. Et, et noh, sa nagu näed, et muidugi ta tahaks meeletult. Ütles ka, et noh, see on selline ainulaadne võimalus, just eriti see, et, et see on ühe mänguline play-off, kus ta ütles väga õigesti, et outsideri võimalus on alati natuke suurem kui kahe mängulises. Noh, isegi, on, isegi on, märkimisväärselt suurem tegelikult. Aga üks asi on, oli aru saada, et üks asi on tahtmine. Teine asi on see, et, et kas ta ise nagu tunneb, et kui palju ta on praeguses seisus võimeline andma Eesti koondisel. Ta ju ise tunnetab ära noh, ka käärid oma parima võimekuse, no, mis ta on saab olnud, eks ole, ja ütleme niimoodi, et ma saan aru, et seal on nagu neil Häberliiga väga selgelt arutatud, et, et, et milline see Klavani roll võiks olla ja ütleme, et tema roll isegi, isegi ütleme, kui ta läheks koondisega kaasa, aga näiteks ei mängiks, kui mets on terve ja teised, siis võib ta just sellises olukorras, kui siin peaks ütlema näiteks jääma, noh, mingil põhjusel Kostja täiesti eemale, see on joh täiesti eemale, siis, siis võib see Klaavani roll just sellise rahustava jõuna, kogenud mehena olla ülitähtis. Mul on tunne, et sinna laagresse, kuhu meeskond Austriasse läheb, sinna sõidab rohkem kui 23 mängijat. Sinna minnaks ilmselt väikese varuga. Mis oleks mõistlik? Ja no tõesti, et ma arvan ka seda, et olgu Vassiljev ja Klaavani olukord ja mänguvalmidus milline tahes, isegi kui näiteks seda ei ole, siis ma arvan, nemad paistab loogiline, et nemad lähevad sinna kaas. See oleks mõistlik nagu, No, see lõpuks peatreener otsustab, kas see, millist vaibi ta tahab sinna ja kuidas, aga, aga ilmselt, noh, me nägime vaata, et Vassiljev eelmise aasta lõpus käis Rootsis kaasas, kuidagi ta mängida ei saanud, on ju. Ja just, see oli päris kõnekas, eks ole. Ja. No ja Klavan on, noh, selles mõttes, et miks ta nagu ise ka selliseid natukene, noh, hästi neutraalseid kommentaare annab, noh, ta on hetkel, ta on tegev mängija Eesti kõrgliigas, ta stardipositsioon, okei, okay, noh, noh, ma ei ütle, et nüüd samal pulgal kui tõugjas või midagi, et, et seal, noh, eks ta saab ise ka aru, et ta nagu puhtalt lihtsalt mingite vanade teenetest ta ise, noh, sa tunned ennast jalgpallurina nagu, noh, sa tahad ikkagi olla vajalik ja noh, olenevalt siis peatreeneri nägemusest, kas ta näeb sind platsil või, või see kasutegur on siis riietusruumis niivõrd suur, aga, aga ta on tegev jalgpallur ja võtame siis hetkel endiselt ma olen seda meelt, et noh, pole vahet, oled sa 42 või oled sa 18. Hetkel parimad jalgpallurid, kes oleks antud olukorras meeskonnale kõige kasulikumad, need võetakse koondisesse. No see, ja, see lause on, eks ole, et kui sa üldiselt noorte kohta, et kui sa oled piisavalt hea, siis sa oled ka juba piisavalt vana, eks ole, et, et see kehtib siin samamoodi, et, et kui sa oled piisavalt hea, siis ei loe see vanus ka, eks ole, et aga jah. Eks me näe, nädala lõpus siis peaks see lõplik nimekiri tulema, loodame, et sealt nüüd keegi enne välja ei, ei pudene kuskile poole veel. Räägime kaksena või kolm isegi naistekoondisest ka sellepärast, et neile loositi valiksari. Ja naiste puhul siis väärib märkimist kindlasti see, et, et naiste tuleva aasta EM-valikturniiri valiksari toimib siis, noh, kõige lihtsam on seda seletada ilmselt nii, et rahvuste liiga põhimõttel. Ehk seal on A-divisioon, B-divisioon ja C-divisioon. Eesti on sees. Ehk siis alagrupis Albaania sattusime siis ainsasse kolmesesse alagruppi, ülejäänud on seal neljased, Albaania ja kes meil veel oli seal? Luksemburg. Luksemburg, just. Ehk et olukord on siis see, et, et selles edetabelis, mille alusel C-divisioni tugevusputid koostati, oli Albaania 32, mis tähendas, et ta oli nii-öelda C-divisioni esimese tugevusgruppi kõige nõrgem. Nii et nii-öelda esimest tugevusgrupist tuli Eestile kõige soodsam vastane. Ülemvariandid olid Sloveenia, Kreeka, Valgevene, Rumeenia. Eesti ise tuli teisest tugevusgrupist. Kolmandas oli Luksemburg jällegi seal viiest naiskonnast kõige kõrgema asetusega. Ehk et kolmandast potist tuli kõige tugevam võimalik vastane. Kui me noh niimoodi edetabeli põhjal vaatame. Muidugi ilmselt need tasemevahed noh, ei ole niivõrd tohutud, aga kokkuvõttes see valikrupp on Eesti naiskonnale minu mõelest väga aus väljakutse.
eelmise aasta sügisel, noh, tegelikult ikkagi rahvuste liiga minu mõelest ebaõnnestus, sellepärast, et sealt sõelmängudele alagrupist mitte pääsemine no, jäi ikkagi alla poole sellist... endale, ise endale pandud eesmärki ei täitata. See ikkagi ei vastanud ootustele, see, et Kasastanist ei saadud kodus jagu, see oli lõpuks siis see saatuslik tulemus. Ja nüüd on see divisioni süsteem on selline, et on viis alagruppi ja kõik alagruppide võitjad ning viiest teise koha omanikust kolm paremat, ehk kokkuvõttes kaheksa naiskonda, pääsevad edasi sõelmängudele. Ehk et Eestil on edasi pääsemiseks kaks varianti. Kas võita see grupp, kus on Albaania ja Luksemburg, siis on kõik kindel, või koguda piisavalt palju punkte, et teise koha omanike võrdluses olla kolme parema seas. Noh, eeldatavasti tähendab see seda, et kolmanda koha naiskonda tuleb mõlemas mängus kindlasti võita. Et see on nagu ilmselt üks eeldus ja sellega peaks nagu asi noh, olema, ütleme, suhteliselt head šansid olema. Ja ma räägin edasi süsteemi ka ära, et kui see edasi pääs sinna sõelmängudel õnnestub, siis sõelmängudel tuleb muidugi vastu juba väga tugev vastane, see tuleb mõni A-divisioni naiskond, ehk et A-divisionis on nelja liikmelist alagruppi, iga alagruppi kaks paremat otse EM-ile, iga alagruppi kolmas, neljas sõelmängudele C-divisioni võistkondade vastu, selle nende mängude võitjad omakorda kohtuvad veel B-divisioni sõelmängude mingite võitjatega. Ehk et noh, süsteem on selline, et esmalt sa pead seal C-divisionis ikkagi enda taset tõestama, ja siis saad proovida Euroopa tipu vastu rammu, noh, see mäng on väga keeruline, seal Eesti naiskond võitu nõuda oleks, noh, rumal, lihtsalt see oleks naiivne, aga ma arvan, et kui sellest valikgrupist edasi pääsemine ei õnnestu, siis on see ikkagi selge ebaõnnestumine. Jah, eks muidugi sõltub ka natukene sellest, kuidas, eks ole, need mängud Albaaniaga lähevad, aga noh, Luksemburgi, ütleme, tugevuseks või tugevuse kirjeldamiseks võib vasta öelda, et selles 51 riik, eks ole, on selles riikide nimekirjas, Eesti seal 41, siis Leedu ja siis Luksemburg kohe. Luksemburg 43. Tegelikult üsnagi võrdne ja võrdluseks näiteks, et kui rahvuste liigas oli meil alagrupis Armeenia, keda noh, nagu klohmiti, eks ole. Ja. Noh, selgelt 5-0 ja 5-1 mänguliselt ka tegelikult. No, Armeenia eest mängisid Eesti naiste esiliiga mängijad. Ja Armeenia on siis selles 51 riigi tavalis viimasel kohal. Jah, jah. Aga noh, tegelikult see valiksari on ikkagi... Mis Albaania siis on? Albaania on 32. Eestis tugevama, ühesõnaga. Aga no see valiksari on naiskonna jaoks aus väljakutse minu mõelest. Ja. Ma ütleks niimoodi. Ja. Albaania on näidanud seal osade tippriikide vastu viimasel ajal päris korralike tulemusi. Ehk et noh, ei ole kindlasti midagi lihtsalt Albaania näiteks Iirimaale kaotas 0-1, on mänginud Ungariga viiki, Põhja-Iirimaale kaotas 0-1, noh, need on korralikud tulemused. Ehk et noh, ma arvan, need tulemused teevad Albaaniast mängudes Eestiga soosiku, aga nagu öeldud, sealt alagrupist on võimalik sõelmängudele pääseda ka olukorras, kus Albaaniale mõlemad mängud kaotatakse, aga sel juhul peavad need skoorid olema, noh, viisakad ja samas Luksemburgi vastu korralikud. Mm. Ehk et ma endiselt ütlen, see on aus väljakutse naiskonnale. Jah, nii ta on. Aga, no, ja noh, nõudlikus ise enda suhtes on seal väga tähtis. Just, ja ütleme, et Eesti naiste koondis nagu on teinud, ütleme, ma ütleks just nagu enne kõike hoiaku ja kuidagi selle võistkonna vaimu suhtes nagu samme edasi, siis see ongi nagu ideaalne, et see saadki nagu liikuda aste-astmelt kogu aeg ennast proovile panna. Nüüd oli, eks ole, see rahvuste liiga näide, eks nad teavad seal ise ka, mis valesti läks, miks ei õnnestunud teha neid tulemusi nagu taheti. Nüüd on võimalus proovida Albaania vastu, mis muidugi natukene võibolla keerulisemaks teeb ongi vaat see, et kolmene grupp, et noh, sul puudub eksimisvõimalus tegelikult. Jah, seda küll, jah. Aga noh, see on sport, eks? Jah. Ja see on siis esimene kord, kui naiste EM-valikturniiri mängitakse niimoodi rahvuste liiga põhimõttel. Siiamaani on valikturniirid olnud ikkagi alati, noh, nagu on meeste jalgpallis, et on valikgrupid. Aga kuna naiste jalgpallis koondiste vahel tasemevahed on olnud ikkagi ehmatavalt suured, et noh, see sama, et kui see 51 Armeenia mängib Euroopa tippriikidega, seal need skoorid lähevad väga inetuks. Kas seal oli vist mingis mängus, oli meil täitsa mingi 20-0 ka, Läti sai vist kellegi käest 20-0. Läti Inglismaa käest Läti ei saanud. Vist see käis Inglismaa meediast läbi, jah, just. Ja. Siis oli muidugi, vaata, inglased on alati kogu rääkinud ka juba meeste tasemel, eks ole seda, et mis... No, miks meil nii meeste on, tasemel pole seda vaja teha, sellepärast, et noh, tegelikult... No, räägivad ikka. No, räägivad küll, aga... See on inglaste ülbus, aga ütleme, naiste tasemel on see noh, ka arusaadav. See on mõistlik käik olnud, sellepärast, et noh, naiste koondised kõik ei koosne profimängijatest ja see tingib seal väga suured tasemevahed. Mm-hmm.
mis omakorda väljenduvad siis noh sellises narris narrides koorides et see praegu aitab seda vältida ja loodetavasti aitab Euroopa naiste koondiste taset natukene ühtlustada. Ja et noh see need suured meeletud skoorid need ei tule nagu kellelegi kasuks ei suurtele ei väikestele eks ole. Aga ja lähme siis vast edasi Premium liiga juurde jutuga. Sinna jõuame ka nüüd lõpuks välja. Me peame kõigepealt muidugi rääkima ikkagi sellest, et meil on ennustus ju käimus. No. Alustame sellega ikkagi. Mis sa naerad? Sa ei tea tulemust. Ma panin kolm pihte. Sa ei tea tulemust. Vaatasid järvele. Vaatasid. Sa juba arvutasid. Ei, mina panin kolm pihte. Jah, aga meie punkti seis on selles mõttes on väga lihtne. No. Et jätkuvalt on... Meie siis on... See on siis siin meie saate paneel. Plus siis kuulbet ise. Viis tegelinskit. Siis kokku viis, jah, kui sa selle kuulbeti karu ka aluvad nagu viiendaks. Karu on 8 peal. Siis 8 peal on ka... Jah, juba kui Jürgen saan näitas, see seal. Olen või? Jaa. Jaa, ma teen. Kaheksa peal on ka Elissar. Ehk siis... Vähemalt mulle on selline saadetud, ma ei tea, siis sa pead toimetajale esitama pretensiooni. Ma ei mäleta, kas ma no esimeses voorus ma panin mööda on ju Tammeka Kaleviga, aga kas ma nüüd selles voorus, ma ju Tammekale võitu ei ennustan, ma ennustasin oma mõelest Tammeka vaprust ikkagi viiki. Üks õigesti on kohe üks punkt on ju. No üks õigesti üks toimetaja on kaadrid, aga juba kergelt siukse segaduses näoga, et võib-olla ta on punkte valesti lugenud. No ma ei tea, Flora Kalevi ma ennustasin muidugi valesti. Selge on see, et seal nagu mingi selline tõusikute seltskond läheb ees ja siis ikkagi... Jah, juba selgus, et on valesti juba midagi. Ei, midagi valesti ei ole. See esimene voor 4 punkti ja nüüd sai 4, siis on õige. Ei, no mul peaks olema 4 ja 3 ikkagi, ma väidan. Mul peaks 7 olema. No siis on sul 7, no siis Karule ma vastu ei saa ikkagi. See on väga... Tammeka vaprust ma ennustasin viiki, nii et sealt ma punkti ei saanud ja Floorale ennustasin Kalevi vastu võitu, sealt ka punkti ei saanud. No siis on 7, siis on ikkagi Karu ja siis endiselt metsas ole Elissaar, et siis see on selles mõttes ikka hea kombinatsioon, nagu, et need on seal 8 koos. Nii. Ja siis, jah, mis sa nüüd sõgeled? No, ütle nüüd edasi. Ei, mis ma ütlen ilusti, siis ma ei tea, ma ei julge nüüd öelda selles mõttes, et võibolla toimetaja on siin ka halba tööd teinud, et siis ma saan ikkagi kokku, et siis tulevad sealt Jürgenson ja Kangur, ma ütlen ilusti tähestiku järjekorras võrdsetel punktidel. Et ei, see on nagu tore. Mis see võrdne punktis oma on? Viis. Korralik. Viis. Viis, jah. Jolle. No, aga kui ma nüüd vaatan järgmist, siis siin nüüd, ütleme, ma näen, kuidas keegi on natukene, ma ütlen siis viisakalt. No ikkagi originaalitsenud, no. Keda sa mõtled? seda, kes alati. Kolmas nädal jutti või? Jaa, no okei, okay, Kalev Levadia, seal on selge, seal kõik tahavad, ennustavad Levadiale, võitu praegu vist 2-6-0 järel oleks vähe imelik midagi muud pakkuda. Nii. Trans Tammeka, siis seal on, nüüd ma ei vaata sulle otsa, vaid ma vaatan sinna. Nii. Et seal viik. On nüüd üks originaalitseja, et kes pakub viiki. Jaa. Mitte Transi võitu. No ülbeks läinud. Tammeka võitu ei paku keegi või? Mitte keegi. Mina kaalusin, kas Tammeka võit või viik. No, aga ilmselt kõik nagu ikkagi usuvad Transi. Ma olin ka üllatunud, ma arvasin ka, et noh, ma ise mõtlesin, et ma lähen siin avantüüri peale välja, et see äkki püüan need kinni ja siis panevad kõik ühe jälle. Ma arvan, et 0-0. Peale siin. No võt. Paide Flora. Faama staadion on keeruline koht, kus mängid. See on keeruline väravaid lüüa. 0-0 mängib. Narva mängib Tammekaga kodus. Narvas. Jah. 0-0. Narva. No võt. Jah. Tubli, nii sa mainid kirja ka. Siis tuleb nüüd Paide Flora mäng, kus jällegi nüüd ma ei vaata sinna, vaid ma vaatan siia. Kus nii. Üks mees on jälle originaalitsenud, ehk et Paide võitsis. Kodus, muidugi. No, mina panin viigi. No ülejand on viigi peale läinud. Siis Vaprus Kuressaare, seal on tavanud täiesti ootamatu optimismi hoog Elissaart, kes ennustab viiki Kuressaarele sellest mängust. Teised arvavad, et Vaprus ja siis on Nõmme United ja Kalju, kus ootamatu optimismi hoog on tavanud taas Jürgensoni, kes ennustab viiki. Tervis, nagu tervis kunagi. Mitte no, Kalju. Mitte Kalju. Ei, aga see on hea. Kui sa oleks küsinud hooaja eel seda ennustust, mis me olime esimene mängu, esimene märts, 29. veebruar, ma oleks võibolla ka sellest mängust viiki pakkunud, aga nüüd pärast kahte vooru ma pakun Kalju võitu. Kalju mängib hästi ja selle Tam Promis tuua vastu. No lihtsalt United ei saa. No olema ausad, ei saa. Neil ei ole jõudu seal kaitses selle vastu mängida. See on sõgi igav pragmaatiline nägemus asjast. Ei, see on, vaata... Mis ma panin sinna? See on realistlik. Ma panin viigi. Ja... realistlik nägemus.
mis ongi igav ja pragmaatiline. Ei, aga see on tore, kui meil on pragmatism ja realism põrkuvad. See on vahva. Emotsionaalsus ja pragmaatilisus. No ütle veel. No vaata, vaata, mis see emotsioon mina... praegu ka Kaljul on. Et see, see emotsioon on kõva. Ei, muidugi on kõva, aga, aga mina... Nagu... Need naeratused, mis pärast seda laupäevast võitu transi üle seal Ale Kokka Reena foiees olid, need kallistused, noh, musid pruutidele, see meeskond praegu lendab. No. Isegi Nikita Andreev naeratas, saad aru? Nikki on väga naeratanud. Kuule, Nikita Andreev pole muidu kunagi naeratanud. Lõpeta. No see... Ma ei tea. No võib, okei, mina olen teda näinud võibolla teistes olukordades, kui... Tahtsin öelda, et võibolla sulle ei naerata lihtsalt. No, sulle. Ma ei tea. Ei, mina jälle endiselt, endiselt, kuna mina, kuna ma elasin mõned aastad üle tee sellest Nõmme Unitedi treeningkompleksist ja baasist. Endiselt ma olen veendunud, et sa oled elanud terve Eestiga vähemalt mingil siis... ajajärgul, kas üle tee samas majas. Ei ole. Enne kord me saime juba selgeks, et ja. Sinu majas on vähemalt mingisugune 200 korterit, sest kes, kes kõik sul elanud on. Ja mulles, ja miks ma panin viigi? Mulle meeldib see kant seal, mulle meeldib see klubi. Mina erinevalt teist ei pea olema täiesti neutraalne, enne. Kus tuleb mingisugune arvamus, et see jalgpalli ajakirjanik ennustab kellegile, kas võitu, viiki või kaotus, ai, tähendab, et ta ei ole neutraalne. Ja. Ma praegu... See ei ole üldse absoluutselt omavahel seotud. Ma praegu... Ja neutraalsed oleme... Ma praegu ei rõhugi sellele. Neutraalsed oleme oma kajastustes, aga see on selge, et meil on ka ju mingisugused sümpaatiad. No, on sümpaatiad, vaid arvamused. On, ei, mul on arvamus, mul ei ole sümpaatia, mul on arvamus, miks mingi mäng lõpeb konkreetse tulemusega. Ei, no, ja seda selles kontekstis praegu ennustan. On muidugi arvamus, eks ole, jah, aga üle üldse, kui me räägime. Nii. Ja mulle aga... meeldib see rajoon ja see kant ja see on mõnus koht ja sellepärast ma nagu vaikselt hoian neile pöialt ja... Ja, ja ühel hetkel ma võtan sealt oma need punktid on ju, ja rebin järgi. Ja. No. Ei, see ongi nagu selge, et kui sa muidugi, sul on praegu selles mõttes, eks mul ka nagu natuke, et kui nagu väga niimoodi minna hästi kindla peale, siis ei võta järele. Väidetavalt Manchester Unitedi hiilge aegadel oli nende, noh, kui Ferguson oli peatreener, siis oli tekkinud osadel fännidel komme, et iga mängu eel vedada kihla selle peale, et Man United võidab 4-0. Ja konkreetse tulemuse peale. Ja et oli päris palju hooajagasid, kui nad jäid sellega plussi. No. Sellepärast, et sa pead hooaja jooksul ilmselt 2-3 korda pihta saama, et olla kokkuvõttes plussis. Mm-hmm. Ja. Või noh, 3-4. No, ei, hooaeg on pikk. Ühesõnaga on tihe. On ja, ei tihe nendiselt. Mõtle praegu, seal oleks kellelgi kaks ja lisapunktid ka. Tulevad ka siis nende hooaja ennustuste eest. Ja see ka veel. Ja, just. Ma ei tea, palju saad siis saab. Kui... Unitedi 7. Ma tean väga hästi, mis ma panin. Aga väga, väga hea, et ka sina tead, sest sa tunned, et siis järelikult ohtu. Ei. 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 Kuidas sul siis see peas on? No, ma tean, et ma olen ilmselt teinud selle ühe selge vea, et ma panin Tammeka 10. No vaatame nüüd, meil on kaks vooru mängitud. No neil on 4 punkti juba no, meil on 4 punkti käes, jah, aga meil on 2 vooru mängitud. Ma... Neil on 4 punkti käes. Palju eelmine aasta Tammeka sai? Rohkem, aga... Ei, ma mõtlesin sama kui suures 27. Tegelikult. 27. Jah, jah. Aga lähme mängude juurde ka, et me siin servapidi juba oleme sellest ja teisest rääkinud. No voorumänguks mina ikkagi nimetaksin Flora Kalevi, seal oli noh, kõike. Selles see... vaatemängu mõttes oli ta nagu oli kindlasti voorumäng. 2-2 ta lõpuks lõppes ja eks siin olid, ütleme, rohkem pettunud ikkagi ilmselt Florakad, kui eks Kalevil oli ka, nagu mõlema oli nagu okas hing, et Kalevil oli ka see, et... Sa ütlesid ka mõlemad peale mängu. Põhimõtteliselt ütlesid, aga noh, ma nagu vaatasin nägusid natukene siin... Stadioni foiees pärast seal peatreenerid oodates ja siis nagu noh, näha oli, noh, Daniel Meijel ütles ka, et me saame, kui me floratsame punkti, kuidas me saame öelda, et me ei ole rahul. Noh, muidugi ole rahul, on ju. Ja noh, jällegi Norbert Hurt selgelt oli nagu väga palju pettunud. Mis on ka, noh, mingis mõttes aru saadav, aga tegelikult mänguliselt ma ütleks, et õiglane tulemus sellepärast, et kumbki meeskond ei saanud kontrolli mängu üle enda kätte. No seal oli nii palju niisuguseid juhtumisi, mis seda mängu käiku mõjutsid. Jah, aga... Ja alates Senjofi vigastusest kuni pajapunane, kuni siis seal... Kuni kohe alguses oleks võinud olla 5. minuuti penalti, eks ole, kus alguses Grigori Šomkov ütles, et viga oli karistus alas, siis varriga selgus, et oli ikkagi väljaspool kasti, et noh, see oleks kohe nii palju muutnud, eks just. Ole, et see... Jah, Senjofi vigastuse hetkel Flora oli 10 väljakul, tõenäoliselt mängis see mingit rolli, et standardist lasti endale ära lüüa.
ja nii edasi ja nii edasi. Kaljumelt väga hea värav. Kaljumelt väga hea värav. Ja Svedovskilt hea tsenderdus. Küll aga ma ei ole üldse nõus ETV otsusega Svedovski mängu parimaks valida. Minu mõelest seal pole mitte mingit kahtlust, et selle mängu parim oli Evert Grünwald. Need tõrjed, mis ta seal väravas tegi, millega ta Florat tassis, need olid ikkagi, see oli väga kõva tase. See oli kõva tase, et minu jaoks oli nagu selge, et Svedovski oli Kalevi parim, Grünwald oli Flora parim. Et kus sa, kumma sa sealt nagu esimeseks tõstad, see selleks, Svedovski oli tõesti, oli nagu väga hea. Natuke kaadri tagant siis sattusid kokku Svedovski, kes ootas staadionilt lahkumist vist lähedasi järele ja Daniel Meijel, kes küsis, et see on nagu, mis on, et on hästi kõik. Svedovski ütles, et väsinud olen lihtsalt. Mis peale Meijel ütles, et aga vaat nii väsinud, peadki olema pärast iga mängu, kui tahad kuskile jõuda. Selline mõnus moment. Svedovski mängis muidugi hea mängu. Aga ma saan just aru, ma olen Grünwaldiga selles mõttes nõus, et Grünwaldi hingele võibolla hästi natukene jääb 2-2 värav, kus äärevalt tõsteti pall üle tema. See muidugi, noh, vaadake lihtsalt Ats Purje liikumist. Vaadake, kuidas Purje oli 2 sekundit varem, oli ta värava ees kuskil meeste summas. Ja siis läks ta sealt 2 sammu tagasi, kaitsjate tagant kuskilt ringi ja oli tagumises postis, kus pall põhimõtteliselt kukkus talle pea peale, mitte ühtegi kaitsjatele enam juures ei olnud, lihtsalt kogenud ründaja, vaist, nina, sinna võib see pall tulla, kuidas sinna tuleb, ma olen seal. No see on see kordused jälle. Millest me ennem rääkisime näiteks Senjovi puhul, et noh, et see kogemustega sa õpid sellise asja ära. No, ma ei usu, et Purje sel hetkel väga nagu mõtles, et nüüd ma jooksen sinna, see on instinktiivne tegutus. No sa jõuad, jah, sa, tänu sellele, et nii palju kogemust on all, siis sa loed, noh, see tõenäosus, kes sa selle tsenderduse lasi sealt selle pehme? Svedovski. Et noh, sa jõuad seal palju kiiremini selle olukorra ette ära lugeda, mm-hmm. võrreldes siis mingi noor mängijaga, sest sa oled sellises olukorras palju rohkem kordi olnud, et nii suure kiiruse pealt, nii terava nurga alt, noh, on sealt pigem kasulikum ja mõistlikum panna sellise pehme varvasala tsenderdus. Ja paha, ja noh, siis sa jälle Purje näol tead, et ta paha tihti selline tsenderdus tuleb taha posti või taha tsooni, ja noh, siis liigutki sinna ja noh, Purje oleks võinud selle ükskõik millise keha osaga selle palli sisse sättida, aga ja siis ju kui mõelda nüüd, mis siis pärast seda väravat toimus, siis oli ju kiirelt pall keskele ja no jah, et neil oli arvuline ülekaal. Mängime edasi, siis neil oli arvuline ülekaal ja siuke, noh siis, hoog. Ma ei tea, hoog momentum. Kasutame eesti keeles ilusat sõna hoog. Ja, aga samas hoog. Selle mängu lõpp oli säärane, kus tegelikult võimalused avanesid mõlemale. Ta oli suhteliselt loomade jalgpall. Mäng läks avatuks, mõlemad läksid võidu järele. No Lepik pöörde pealt ju lõi otse keskele kätte. No Forsmanil hea tõrje seal ja noh. Seal oli õnne, see on tõrje, tal tuli lihtsalt otse keskele see pall. See ei ole õnn, vaid see on oskus seista õige koha peal. Ta pidigi seisma keskele. Ei, selles mõttes, et Forsman... Sa ikka vihkad värava pahtu või? Ei, no see on... Kuule, räägi nüüd Valneriga sellest. Nüüd võta sõber Valner, toru otsa pärast saadet ja uuri tema käest. Mis ta arvab sellest? Et kas Forsman tõrjus selle Lepiku löögi seal õnnega või oskustega? Valner ei... Ta püüdis vist isegi selle palju. Ta püüdis, jah. Valner ei tea sul nende kahe esimese vooru järel tõrjatust. Valner hoiab 2x0 taga. Tal ei ole tööd olnud, mida tal rääkida praegu on. Hakka eelmist hooaega meenutama, eks? Tal on lihtne olnud. Ei, aga oluline oli seal see, et jah, et tegelikult Floral ju kümnekesi tekkis ka see, noh, vähemalt see Lepiku olukord oli väga hea olukord. See oli veel üks pool variant. Ja. Aga seda ka nagu Floran veel pärast oli nagu rahul sellega, et ütlesid nii Grünwald kui Hurt, et noh, meil nagu oli seda julgust minna veel otsida ikkagi. Et me ei jäänud siis hoidma, sest oleks nad siis jäänud nagu väga kaitses istuma kümnekesi, oleks võinud tõesti selle aga kiif, Kalevi kolmata. Mina vaatasin mängu ülekandest, mulle pean tõdema taaskord sel hooajal. Kõigis kolmes Flora mängus on silma jäänud Vladislav Greida. Ja no, positiivselt. Minu meelest oli Greida mäng, oli ütleme neist kolmest eile kõige nõrgem. Teisel poolajal asi paranes tunduvalt, aga esimesel poolajal ei saanud Flora nagu seal keskel kontrolli. Aga noh, ega Kalev ka muidugi ei saanud. Et ta oli natuke sõike, ta oli rabe mäng. Mulle meeldivad, Greida söödud on minu meelest, noh, kuidas öelda, ta söödab ambitsioonikalt ja see mulle meeldib. Aga, ei, sellega nõus. Aga ütleme niimoodi, et võtta ikkagi praegu nüüd on näha ka, et nüüd on kohe, eks ole, Floral see esimene tagasi lõks, see on Jobi vigastus. Jälle ma vaatan. No, see ei ole esimene, no, neil on seal vigastus. See on teema, mida võiks... Ütleme nüüd hooaja käigus esimene. See on teema, mida võiks tegelikult puudutada või mida nagu endiselt, nagu, et neil ju eelmisest hooajas algusest alates on see häda ja noh, see Senjofi vigastus lihasega, noh, ilmselgelt on seal mingisugused...
kas midagi on tehtud valesti mingites jõusaalitreeningutes, koormustes. Jah, asi, mis mul kohe näiteks pähe tuleb, et Sven Johveli üks neist meestest, kes hooaja ettevalmistuse käigus pidi kohati mängima 90 minuti kaupa, kuigi tegelikult see ilmselgelt plaanis ei olnud. Oli, ma ei tea, see võib natukene välja lüüa, eks ole, Vassiljev ju samamoodi, sest neil oli, siis neil oli tõesti nagu see täielik kriis, eks ole, et neil oli pool meeskonda vigastusega väljas. Aga teemal ei ole ekspert, ei oska. Sel teemal nagu ei oska midagi öelda, aga et noh, ütleme silma see tõesti nagu torkab, et neid vigastusi. Ja eks neid, noh, ütleme näiteks Henrik Pürgi vigastus tuleb esimesena vähe, et noh, ongi sellised asjad tuleb ette lihtsalt. Et tulebki lõpuks nagu karjäär. Ütleme, Pürgi puhul minu mõelest oli kõige lihtsam on öeldes, et noh, keha kulus nagu ära lihtsalt. Mõnel juhtub see 30-selt, mõnel 40-selt, mõnel ei juhtu kunagi ja mõnel juhtub pealt 20 juba. Ja. Aga jah, kuna meditsiini ekspert ma ei ole, küll aga ma olen teatavasti ekspert on ju kohtulike tööosas, siis Flora Kalev mängu juurde tulles häiris, see oli tegelikult suurepärane vaatemäng. See oli väga äge vaatemäng, et kui eilse Liverpool Man City järel, noh, kõik nentisid, et olgu seal otsustega nõus või mitte, aga et see oli vaatemänguna, see oli täiesti fantastiline jalgpallimäng. Siis ütleme, Eesti kontekstis minu see Flora Kalev kogu see keerd ja pöörd käikude hulk, mis selles mängus oli, see oli ka suurepärane vaatemäng. Aga miks seal nii palju neid stoppamisi oli? Need varkontrollid, kus iga nurga löögi järel jälle mingi tirtsutatakse, et ootame, peame vaatama, te peate sellega kiiremini hakkama saama. Mängu tempo kannatab praegu, varri tõttu. Päris lõpus, ja siis veel, päris lõpus oli mingi olukord, kus nagu reaalselt minu mõelest ei saanud ka mängijad väljakul päris täpselt aru, et toimub penalti kontroll. Ja nagu tribüünil vaadati ka, et kas nüüd seal kastis ei olnud ju midagi, et kas me nüüd vaatame midagi, mis oli minut tagasi seal kasti. Mida me vaatame üldse? Et, no kõik need asjad ja ootame ja jälle, see, tempo langeb. Just, ja see on, tegelikult see tempo langemine on ju... Aga mängija peagi teadma, mida seal... Ja, aga see tempo langemine on probleem, et noh, jalgpall on ikkagi, noh, inglisele see on hea termin selle kohta, nüüd ma kasutan inglisele termin, et ta on flowing sport. Ta on ikkagi pidevalt voolav mäng, mis peab kogu aeg edasi liikuma. Ja noh, varriga selge on see, et mingid stopid on tulnud, aga minu mõelest praegu Eesti liigas on neid liiga palju, neid törtsutamisi mingite nurgalöökide puhul ja niimoodi on selgelt häirivalt liiga palju. Ja siis ka sellised noh, tarbetud sekkumised, nagu eile seda Georg Pangi olukorras hakati vaatama, et kas ta peaks punase saama. No ei ole seal punase kohta. No Klaab on ikkagi, no katab selle piisavalt ära ja varri poolt jälle lihtsalt noh, mõtetud 3 minutit pausi. Plus veel, eks oles kohtunike kraani juurde kõik asjad. Ei, noh, ma mõtlesin kõik kokku. Minust oli umbes 3 minutit. No, oli. Vaatas pikalt, siis kutus Ožomkovi. Ožomkov kiitust alle, leidis sealt, tegi õige otsus, ütles, et ei, kollane jääb. Jaa, mulle hullult meeldis see otsus. Et jaa, see, see oli kõva otsus, see oli hea otsus. See otsus ka. Jaa, aga... Kuigi seal oli see koht, kus me veel läksime vaidlema telekas, et... noh, viimase, mis seal, mis seal ilmse värava seda vaadati tegelikult. Seda vaadati, aga seal oli ju tegelikult see, need korgid olid ka päris ohtlikult üpekas. See oli ilmselt värava võimalus ära võtmist ei olnud. Küsimus see, kas see võis olla tõsine viga, aga minu mõelest ta ei läinud niivõrd väga korkidega kui pealsega. Aga okei. Vähemalt, ja ekraanil kirjutas ka, et vaadatakse ilmse värava võimaluse. Jah, mis oli, kui see tuli, siis ma sain kohe arvata. No see ei saa olla. Kui see Ožomkov siit nüüd ikkagi annab selle eest nagu punase, siis... Eks ta oli natukene selline oranžikas olukord, ma arvan. No, ei olnud oranžikas, see oli kollane. No, ei, see mõtled sellel põhjendusel, et ilmse värava olukord... Ma mõtlen just see viga nagu. Mulle isiklikult meeldis, et sealt anti kollane selle eest. Kui sa paned lihtsalt nagu hea näide oli kohe võtta seda Risten Paja punane kaart, et noh, seal, kus juures see oli ka täielik õnnetus, ta libastus. Sel hetkel, kui ta läks pressi tegema, tegelikult tribüünilt oli ta nagu kuidagi kopeldus või libastus, aga seal ei ole nagu küsimust. Ja seal jällegi tekis minul see, et ma vaatan ka tribüünil, eks ole, kõigepealt ma nägin seda nagu otse, siis ma nägin, vaadates veel arvutist esimest kordust, ja no esimese korduse pealt on näha, et see on 100% punane. Aga ikka läks aega. Vaatame ja ootame. Pajo ise oli ka, ta sai kohe aru, pekkis. No. Vaatsin ei, no, seal Rauno Alliku läks juurde ju, küsis kohtuniku käest, Ožomko ütles, Alliku noogutas. No seal tegelikult Flora ei protesteerinud. Seal, no, saadi aru. Keegi ei vaielnud. Küll, aga jälle me vaatasime seda nagu nii kaua. No, üks asi veel, mis mind ei huvitama, on esimese poole lõpuolukord, kus Tristan Pajo sooritas peale löögi, mis läks vist mööda või väravaht püüdis, ma seda täpselt ei mäleta. Korraliku lööki sealt nagu kuidagi tulnud. Tegades ta lõi parema jalaga ja samal ajal Kalevi kaitse läks tema vasaku jala peale astus. Et seal mingi väikene lühikele varkontroll oli, aga see on nüüd olukord, mida ma tahan videokohtuniku saatesse. Mm-hmm. Et noh, muidugi videokohtuniku avaepisood kohtunike poolt oli muidugi mannetu minu mõelest, et noh, see, kuidas nad seal oma asju põhjendavad. Aga et palun see olukord sinna saatesse võtta. No võt. Aga mis ma tahtsin enne Flora kohta veel öelda, siis lihtsalt torkab silma esimeses voorus
vahetati siis noh, ütleme mängu jooksul, siis oli veel Nikolas Kreetsi ja siis noh, 90 pluss, eks ole, veel seda nagu ei saa peaaegu arvestada. Ei. Nüüd oli üks vahetus, see pajovahetus oli sunnitud ja siis tuli nii nagu esimeses voorus päris lõpuminutitel tuli nüüd siis sisse Gregor Rõivasepp, et sul ei ole nagu pingilt seda mängu käiku. No see on 77 ikkagi, see on ikkagi veel vahetus. Ei, see oli 77, see oli vahetus. Ma võtsin just see eelmises, eks ole, see oli nagu sihuke, okei, huvitav. Aga ei ole neid käike võtta praegu. Ei ole no, seda me rääkis enne hooaega juba ja, ja noh, see nagu, ütleme, nüüd on nagu kohe, enne hooaega võib rääkida, eks ole igasugused asju, võibolla siin vahepeal oleks saanud, eks ole Mihailovit ja Lukad ja sellised mehed ja Vassiljevit terveks ja oleks võtta küll, on ju. Superkarikas sai natukene, noh, okei, pääses sealt ikkagi lõpuks nagu võidukalt, aga seal natukene ju sai kohe nagu, no kas siis sai aru või mõistis või No seal ju vahetas natuke julgemalt. Tegi ettevaatlikuks, kuigi noh, seal samas muutis just jah, õige. Põhikoosseisu kuulunud Lukas sai näiteks superkõrge finaalis kenasti hakkama. Aga see oli ka see, et jah, et ta oli üks noor mängija, ikkagi kogenemate ümbritsetunud kogenematest, see ilmselt aitas tal kohaneda, mängis väga korraliku mängu seal. Aga et jah, kui sa pead nagu, eks ole, minema nagu mängu muutma või mida vahetusmehelt oodatakse, no mida Kalev näiteks tegi väga hästi, eks ole, kui Kaspar Lauri jälle teist mängu järjest sinna ette sisse toodi, et hakkas kohe valle võitma, kohe segadust tekitama. Huvitav oli see, et Kalev proovis ka lõpus niimoodi, et väljakul oli nii Laur, Aits Purje kui ka Onni Suudari, kes esimesel poole oli väga hea mulje, teisel poole ajal kadus nagu ära natukene, minu jaoks oligi veidi üllatav, et teda seal juba enne nagu rohkem ei otsitud, sest et teise poole keskel said nii Sepik kui Tõugjas, ehk mõlemad Loora keskkaitsjad said nagu järjest minuti sees kollase kaardi. Et tegelikult oleks võinud sinna nagu natuke rohkem suruda ja esimesel poole oli näha, kuidas nad Suudariga hätta jäid. Sepik seal oli väga lähedal teisele kollasele ka ju. No Sepik oli juba tegelikult enne esimese kollase saamist mind veidikene üllatus, kui ta mingisugus jälle Suudari mineku vist maha võttis, et siis pääses sealt epistliga. Ilusti oli telepildis, oli näha, kuidas ta küsis, et mida sa teed kohtuniku käest, aga ei saanud ka selle eest nagu midagi. Aga et jah, kuidagi nagu... See on jälle mõistlik, et see ei tõesti peagi kaart. Ei, jah, no, see oli viisakalt küsitud, aga see, ta ei öelnud... midagi halvast. Viisakalt. No, jah. Sava Hawaika oli see keskringist viisakalt küsija etalon. Aga ühesõnaga, noh, oli äge mäng, aga et oli ka jälle selline, kus nagu hästi paljudes valdkondades siis ütleme, et midagi jäi nagu kriipima natukene. Aga kokkuvõttes see pühapäev nüüd ikkagi mõjus premium liigale turgutavalt, sellepärast, ja. Et laupäev õhtul oli veel seis säärane, kus meil oli 8 mängus 3 tükki lõppenud skooriga 6-0, ning no ja Kalju Transi 3-0 oli ka selline, et see oli ka 6-0 sisuliselt ja sisult 6-0 mäng. Esimese vooru Flora United oli sisuliselt 5-0. Noh, võimaluste poolest, noh tohutult ühepoolne mäng. Ehk et see meil oli laupäeva õhtul oli veel olukord selline kurat, et no tegelikult see ei paista hästi välja. Ja, aga kuidagi, õnneks pühapäeval nii Flora Kalev, aga tegelikult enne seda ka Paide United, jah, tõsi, ka Paide oleks võinud seal esimesel poole järel 4-0 juhtida ja neil oli teise poole algus ka veel üks väga hea sants, noh, penalti, saarmetis realiseerimata. Aga samas see Unitedi teine poolaeg nüüd Paide vastu võrrelduna sellega, mida nad näitasid Flora vastu, see oli ikkagi hoopis teine tubakas juba. See oli korralikum jalgpall ja paistab, et noh, see kohanemine neil tasapisi tuleb välja, nagu kapten Kevin Mätas ka pärast mängu intervjuus Marti Kallasele märkis, et noh, nad peavad suutma neid mänge paremini alustada, neil on nüüd kolmandas voorus Kalju, noh, minu mõelest on see ikkagi raske välja kutsu, ma arvan, et neil ei õnnestunud punkti teenida, aga seejärel tulevad mängud, kus nad saavad hakata noh, ikkagi reaalsemalt punkte sihtima ning need kolm esimest mängu, ma arvan, on päris hea karastus neile. No jah, sellepärast, et Nõmme Unitedi peatreenerin Sarajärvi vestlesin taga siin veel ja kui oli hooaja ettevalmistus seal lõppfaasis, siis ta oli nagu, noh, mitte pettunud, vaid ta oli natukene närvis selle peale, et nad ju peavad hakkama mängima nii-öelda Eesti kõrgeimal tasemel, aga neid kontrollkohtumisi pidasid nad siis nende Läti sisuliselt Läti esiliiga klubidega. Esiliiga puntidega. Sest nad olid taliliigast C-divisionis, nad olid selle peale nii Sarajärvi kui Martin Glasen, nad olid selle peale. Seega nad võtsid, kui vähegi võimalik oli, siis nad võtsid nagu selle teema üles, et oli näha, et see närib neid. Jah, et noh, et nad on nii-öelda uued siin Eesti kõrgemal tasemel ja nad noh, ei saa nagu harjuda selle tempoga ja värkidega, et eks sa kindlasti võtab aega, et nüüd on siis 4 pool aega on mängitud ja nüüd see Paide teine pool aeg, noh okei, sealt tuli ka vigastusest Egert tagasi. Ja see sekkumine oli päris... Oli nagu kohe näha nagu mingit
sükest särtsu. No oli näha, oli näha kapu. Kohe hakkame sisse juhas, üks tulid käärid, on ju. No oli mööda, aga vahet ei ole. Sealt tuli korner ja... Ja see õunapuparaale penalti olukord, 2-1 olukorras. Kui seis oli 2-1... No see oli täpselt see, et kui oleks antud, poleks ka... Minu mõelest on see olukord, miks seal kollast kaarti on vaja. See on see koht, kus lase mängul jätkuda, sest et... Noh, kui ikkagi selline asi selga läheb, mängija ei pea püsti jääma. Ei pea. See ei ole taiv võibolla. Nagu. Yeah. Ma tahaks teada, nagu hooaja lõpus siin saab ka veel panuseid panna, sest alles alustasime, et Õunapu või Mark-Anders Lepik kumb rohkem kääre proovib selle hooaja jooksul. Lepikul on minu mõelest kuskil, ma ei tea, kas tal on mingi lepingus kirjas mingi diil, et ühe korra mängu jooksul tuleb mingi täiesti pöörased käärid panna või midagi, aga noh, äge on tegelikult vaadata seda. Et las teeb. Aga Unitedi puhul jah, esimese poole põhjal, kuna ma pidin ise Flora Kalevi mängule minema töökohustuste tõttu, kokkuvõttes ei oltki kõige hullem, siis vaide Unitedi mängu ma sain nagu korralikult otse vaadata nagu terve, esimest poole aega, siis pidin juba sättima hakkama ja selle esimese poole põhjal mul noh, nagu Unitedi osas tekis tõsine mure juba natukene, et võtta esimene mäng ja siis see, et kui nüüd kolm poole aega kokku panna, aga siis teine poole, nii palju kui ma seda noh, poole silmaga nagu vaadata sain, see juba oli tõesti oluliselt parem. Et see Saarma penalti tõrje järel, penalti eksimus järel, kui Meerits ära võttis. Ja. Siis hakkas United sai mängu sisse. Ja. Siis ju see tekitas ka mingit nagu enesekindlust, et saame küll ja väike õnnestumine lihtsalt ja siis ja veel varav ka, eks ole. Ja aga see, ma nüüd otsin mainis ennem, et esimene voor oleks pidanud, mis on nüüd United Floralt saama palju, 5 või? 4-5. 4-5. Aga see ongi spordi osa, no, sai kasuta samamoodi, me oleks võinud rääkida praegu, et Paide seal jäeti üks lugemata on ju. Penalti ei löömata. Ja seal lugemata jäämine, see oli selge käega mäng Murringenil, seal oli midagi vaielda. No, jah, et aga sport ongi, et noh, sa pead oma võimalused ära kasutama, see näitab su taset, see näitab su kvaliteet. No, minu idee oli see, et meil oli olnud esimese 8 kohtumise jooksul häirivalt palju ühepoolseid mänge. Ja mida tuleb see hooaeg? Noh, rohkem kui mullu. Ja, aga pühapäeval õnneks me nägime, et esiteks noh, Flora Kalev ei olnud kuidagi ühepoolne ja Paide United, kuigi ähvardas kiskuda ühepoolseks, siis vaata erinevalt just nimelt sellest Flora Unitedist, kus United teisel poolel noh, küll ei lasknud enam endale midagi lüüa, aga ise ka mitte midagi ei näidanud, siis seekord United teisel poolel ikkagi näitas noh, hoopis sisukamat etast. Ja, aga see ongi see, et sport on nii paljudes tahkudes kinni, psühholoogias, õnnes, oskustes ja seal oli väga palju asju, mis nagu soodustasid seda, et Nõmme United nii-öelda ärkaks natukene, noh, penalti tõrje emotsionaalselt mingi asi, siis on sul vaja õnnestumist, mis tuli Nõmme Unitedil ja siis ongi seal, tulebki see spordi võlu ja valu välja. Nii. Et just oli nagu palju asju, mis rääkis seekord, noh, imelik on öelda, et Nõmme Unitedi kasuks, sest lõppkokkuvõttes 0 punkti ja kaotus, aga see jah, teine poolek nagu oli positiivne, et just, aga Derby neid siis ootamas Nõmme Kaljuga, kes võitis 3-0 Transi, nagu me ütlesime, et noh, see oli ka selline 5-0 mäng võibolla, Transil on ikka probleemid, ma ütleksin, nagu noh, teist mängu järjest, et see selles mängus torkas silma näiteks keskkaits ja Salvador Janadze päris kehv esitus. Nüüd paistus juba esimene mäng silma. Et jah, kahjuks ei olnud esimene kord, eks ole. Et seal nagu ikkagi kuidagi on ikka tundub praegu isegi vaata, et noh, jätame selle Kuressaare korraks kõrvale, kellel kriisi väidetavalt ei ole küll, et noh, tõesti okei, kahe vooru ajale kriisist ei saa rääkida, et neil on nagu vähemalt argumentid, et meil on hästi palju vigastusi, et Kuressaare pink on sel ajal võibolla veel lühem, kuna Floral on neid noori mängijaid endal vaja, eks ole, et noh, siis me ju teame, sealt nad on tavaliselt oma tugevdusi saanud, et sel ajal on veel keerulisem, aga Transil, noh, kaua sa selle taha poed, eks ole, et meil on uus meeskond ja pole kokku mänginud, et natuke paremini peaks nagu vist ikka olema, kui hetkel on. Ma seda mängu ise ei näinud, aga lugesin Beklarašvili mingit kommentaari, et kaitses tehakse rumalusi. No individuaalselt veab, noh, selles mõttes, see oli esimeses mängus. See oli esimeses mängus ja paistis silmad tehakse asju, mida kaitse mängijad ei tee, see oli tripla kolme mängija vahe. Paidest küle jüpanud. No, Paide mängis päris korralikult. Nõmme on näidid Paide või? Paidest.
Paide, noh, selles mõttes hüppasime küll natukene, aga et noh, Paide kohta mina võtaksin ühe sõnaga jälle kokku, täpselt nagu ma võtsin esimese voorumängu selle Vaprusega, et eelmiste looaegade Paide kippus selliseid seise ja mänge maha mängi. Just. Nii, aga juba, Trans. See salvab... Saarmaid asjad ka, et... Ei, sinna tegelikult veel võib jõuda kokkuvõtvalt. Saarma puhul ma ütlesin, mis ma ütlesin oma kokkuvõttes, mis ma kirjutasin, et noh, tubli, aga... et olla ründaja, kes pääseb koondisesse või välismaale, siis tuleb neist kuuest võimalust ära lüüa mitte kaks, vaid neli või viis. Just. Seda on mõlemas mängus olnud üks-üks olukordi, veel mingi täid šanss, eks ole. Ja, aga transist rääkides, siis see Salva Purjanaatse, see keskkaitsja, no ikka see oli kohutav mäng temalt ju. Ja oli küll. Ma ei nõus. See ma ei näinud seda mängu, aga esimene mängu oli tal ka kohutav. Jah, no oli, noh. Ta ei tammega ikka püsti edasse. Vahet ei ole Tamme või Promissiga, noh, mõlemad on, noh, see on väga ebamugav tuo, kelle vastu mängida, aga noh, Purjanaatse kõigi kolme värava puhul oli tema nagu ikkagi seal sündmuste keskmes. Mm-hmm. Ja noh, see teise poole alguse penalti, mille ta Tamme vastu tekitas, mis on lihtsalt nagu lais kaitse töö minu mõelest. Isegi mitte ainult temalt, vaid nagu... No jaa, aga see lõppolukord ikkagi temalt on ju. Tamm oli minu mõttel suunaga väravast eemale. Just nimelt, et suruda nagu kehaga jookse kaasa, suruda ta eemale on ju, mis sa seda jalga sinna kodaratas stopid. See on selline allaandlik käitumine kaitse poolt, et ma enam ei viitsi. Ma tahan, et see olukord lõpeks. Ma nüüd lõpetan selle olukorra ära. Äkki joppab, äkki saan pallile pihta. No ei saanud. Lõpetaski. Ja lõpetas sellega mängu ka ära. Esimene värav tuli ju ka, eks ole, sealt, et ta jäi lihtsalt katma palli vist ja siis tuli... Ka selja taganti lõi ära, noh. Et see päris ei saa, nagu, mida sa katad seal kastis, kui väravavaht on pikali maas, lõi minema see pallselt. Aga noh, et Transil on ikkagi põhjust väga palju muretseda, pluss neil see Kuhjanaatse, see krusiinist ründe oli vigastusega väljas, peatreeneri Remenko ütles mulle, et kubeme vigastus, millega nad ei taha riskida. No eks näis, kas järgmine nädal Tammeka vastu tahavad riskida. No see on riskide võtmise koht, ütleme, seal ka pähe saad, siis see on punktin saamise koht. Praegu sa põhjendad veel kuidagi ära, et näga Aljo on hästi alustanud. Taani Usta jäi ees ikkagi, noh, ühtepidi võib öelda, et ta nagu ei suutnud midagi teha, aga ta oli ka niivõrd isoleeritud, et pall tema nii korralikult jõudnud, ta ei olnud ka suutnud midagi seal teha. Sama nagu see Kuhenitsa tegelikult, kes esimeses mängus näitas, noh, et on nagu mingit oskusi ja võimeid täitsa on, aga kui pall ei jõua ette ründe, siis on väga raske teha. Ja liialt sageli oli German Schlein keskpeljal ikkagi üksinda selle Kalju labiini vastu võitlemas. Aga samas Kaljut tõesti tahaks igate pidi kiita, et oli see mäng oli mitmekesine. Nad ohustasid standardist, nad ohustasid positsioonirünnakuga, nad ohustasid kontrarünnakuga, nad mängisid mõlema ääre kaudu, tulid ka keskelt, noh, tõesti mitmekesine ründemäng ja seda oli tegelikult kaunis vaadata. Ma arvan, et Nõmme Kalju pole niivõrd vahvat jalgpalli ikka päris ammu mänginud ja no teine on ikkagi Nõmme Kalju põhikoosseis. Seal oli 8 mängijat, kelle vanus on kuni 24 eluaastat. Nende algkoosseisu keskmine, või noh, protokolli järgi võistkonna keskmine vanus on 23 aastat, 2 kuud. Ma ei tea, kas seal võetakse, vist võetakse vahetusmängijat ka arvesse, võibolla ei võeta. Aga no kokkuvõttes suures pildis vahet ei ole. Niivõrd noore koosseisu kui Nõmme Kaljut, ma arvan, me pole mitte kunagi kõrgliigas näinud. Ma olen suht veendunud. Eelmise 15 hooaja jooksul sellist asja ei olnud. Kalju on ikkagi alati toetanud kas välismängijatele või võõrleegionäridele, noortele, noh, mitte. Ja selline Kalju oli teistmoodi pigem, ja huvitav vaadata. Pigem oli ju kogu aeg oli see häda, et head noored Kaljus ei saa löögil, eks ole, lähevad mujale. Ja noh, põhjusega, sest nad ei saanud ka peale seal. Meil on üks lugeja küsimus ka Kalju kohta, natuke läheb selle noorusega kokku või noh, päris palju tegelikult. Kuidas Rommi sihil ühtegi noortekoondise mängu pole? Pole kutsutud. Jah, see on päris ja pole kutsutud. Ta on 17 aastat vana, no aga palju ta eelmine aasta Kaljus peale sai. Väga vähe. Et noh, et mida, kas oli midagi selle peal, midagi sellist, mille pealt kutsuda, noh, ma usun, et nende mängudega tal nüüd selge evadel küll probleemi selles osas ei teki, et noh. Kalju ei ole aastaid nagu noortele nagu piisavalt palju ilmselt rõhku pannud. No jah, aga nüüd on... meelega ei jäta võtmata häid mängeid noortekoondistesse, eks ole. Ja need on seal olnud ka, aga et noh, nüüd, ma arvan nüüd, jah, need järgmised kutsed, need juba seal päris huvitavad. No suures pildis Andreev ju lõi seal platsi nagu puhtaks nii-öelda ja nad alustasid nii-öelda, ma ei tea, suhteliselt puhtalt lehelt, et noh, ei tea siis, mis põhjustel või mis seal taustal nagu toimus, aga Andreevile antakse nagu tundub aega ja ongi, et alustas puhtalt lehelt ja noh, tundes ka Nikit Andrejevit siis, et ta ikkagi panustab päris korralikult
kogu sellesse projekti ja üks, mis on kindel, et kõik kogu see hing, mis sees on, see sinna sisse pannakse. Ei, no seda on ju, neid kirjeldusi on meil ju olnud, eks ole, et kuidas ta on mängudel olnud, vaadanud, jälginud mingit asju, märkmeid teinud, eks ole, et ta tõesti nagu teeb seda südamega ja seda on nagu äge vaadata, et tema jaoks ka nüüd selline, et sa saad nüüd rahulikult teha ettevalmistuse, eks ole, ja mingid oma ideid seal juba juurutada ja see ei tule nagu päris nullist kuskilt, eks ole, et sa oled juba eelmisel hooajal seal olnud ja nii edasi, et see on, jah, tema jaoks jube hea, et kohe alguses tulemused tulevad. Et vaata, kui tulemusi ei oleks, siis hakkaks võibolla nagu mingi see jutt, et noh, me teame siin Kalju, Kaido Koppel sai ühe kaotuse pealt kolakat eelmisel aastal, eks ole. et siis jah, äkki siin hakkas ka midagi muutuma juba, aga see on väga hea, et nüüd nagu tulemused ka kinnitavad natukene. Aga võtame siis Kuressaare Levadia ka natukene jutuks, et noh, seal palju midagi rääkida ei ole. Kriisi ei ole. Aga nagu palju midagi rääkida ei ole. No, Levadial 2-6-0 võitu, Kuressaarel 2-0-6 kaotust. Ja tegelikult on selles mõttes seis suht selge minu mõelest. Kuressaarel ennem kui neil kaitsjad vigastustes tagasi ei ole, ega see olukord neil teab, mis palju paremaks ei lähe. Mm-hmm. Tõsi, nad on mänginud ka praegu ilmselt kahe kõige ebamugavama rünnakuga võistkonna vastu Premium liigas. Ja teisalt Levadia on saanud nad 2-6-0 mängida selgelt kahe kõige vähem küpsema võistkonna vastu praegu kõrgliigas, sellepärast, et Trans on värskelt komplekteeritud ja seal on asjad pilla palla ja nagu öeldud, Kuressaare on vigastustest laastatud ja seal on ka asjad pilla palla. Isegi Tammeka ja United kumbki pole ju, Tammeka kindlasti mitte, aga United pole ju ka kaugelki olnud ikkagi seda võrd pilla palla omadega, kui on Trans ja Kure praegu. Mhm. No Trans ja Kure ikka eriti, ma ei saanud seda mängu ka üks vaadata, aga et seal nagu skoor räägib enda eest, et seal on kõik täitsa laiali nagu, et seal, enne kui nad nagu meeskonda kokku ei saa, siis nagu ei ole seal väga... No ja seal... Seal ju, mis Levadia puhul muidugi on see, et kus see on see, igrajut visie või siin mingit populaarset saadet nagu parafraseerida, et seal mängivad kõik nagu, et seal tuleb Ainsalust rääkisime juba eelmine kord siin, kui võimalikust koondise mehest, nüüd ta seda minu mõelest sementeeris seda veel märkimisväärselt, et sealt see kutse võiks tulla nagu selle esituse pealt ja seal kõik söödavad, kõik löövad mis Kurra Torrase puhul silma torkas, et tal nüüd seal mingid mehed Kirs vist jäi pingile, eks ole, ja keegi seal veel, et nüüd tal jälle andis siin Liivakule ja sellele Ahmad Kerole võimaluse, kes siis ka kohe selle mõlemad nagu ära kasutasid, eks ole, et see sisemine konkurents, et see tundus praegu nagu hästi selgelt, et okei, need mehed saavad siin mängus, kuskil saavad veel mingid mehed. 6-0, siis saadki seda asja. Jah. Aga et selles mõttes praegu ideaalne algus Levadia jaoks just see, et sa saad ka nagu seda tugevdada, seda sisemist konkurentsi ja kõik. Jah, aga ma vaatsin seda mängu ja siis tulemuses peegeldus see, et ühel meeskonnal on suurem finantsvõimekus, suurem pink, kvaliteetsemad mängijad, oli peatreener, suuremad eesmärgid, oli peatreener selles kas parem mängu ettevalmistus ja see peegelduski selles, et kõik need asjad realiseerusid. Sa ütlesid, et suurem finantsvõimekus. Äkki on paslik öelda, et ühel võistkonnal on finantsvõimekus. Ja Kuressaarel, Kuressaarel sel hooajal on aru saada, et sellega ikka nagu on kuuldavasti halvasti, sest tegelikult, kui me räägime siin hästi korra, muidugi siin võib korra veel Paide mängu juurde tagasi põigata, kui me räägime nüüd üldse nagu võimekusest, mis muidugi seostub finantsvõimekusega ka selgelt, siis esiteks on nagu see, et mina arvasin, need ajad on möödas, kus meil Premium liigas on väljakul mees, kelle särginumber on tehtud teibiga. Seda siis mitte selle tõttu, et nagu särk katki läks või midagi, vaid... See oli juhtu, tegelikult lihtsalt... Okay, shit happens, eks ole, nagu öeldakse. Jah, et vaadati natukene, vaadati süsteemist valesti seda värvi, mis oli kirja pandud ja vale värviga särk oli kaasas. Ebrima Chachu vorm on olnud sageli punane, aga Nõmme United mängib ka punases, eks ole, punamustas, eks ole. See vist oli see. Siis tõmbas ta peale suhteliselt vist suvalise särgi, kuhu oli siis, Paide logo küll. Seal oli, protokollis oli ette nähtud, et Paide väravaht mängib kollases, aga kollases olid omakorda vist kohtunikud ja lõpuks tehti see, et paini sinise särgi, tõmmati teibiga 99 peale, elame edasi, on ka,
on ka maailma tippliigades on, on juhtunud. Aga ütleme, et see, et, see, et see, on, see on probleem, vaata, mõtlen, see, on, see on probleem siis, kui see hakkab pidevalt juhtuma, kui see tõesti juhtub ühe korra ja selle mingi suureks puhumine, see on... Ma ei ütle, et ta on probleem, ta on kurioosum lihtsalt. Jaa, okay, aga probleem nagu tegelikult, ja noh, probleem on enne kõike Kure jaoks, oli see, et Kuressaare kodumäng vormiliselt kulges siis niimoodi, et külalismeeskond Levadia saabus Saaremaale päev enne mängu ja, siis... ja Kuressaare saabus, siis oli mingi paar tundi enne mängu no, kodumees. See... Ehk siis, noh, see on ju ilmselge, Kuressaare ei lähe ju nagu meelega pähe saama või, või nagu ära andma midagi, eks ole, et nad oleksid läinud varem, see jääb ju raha taha, sest kui sa sinna ikka paarkümmend ole... kuskile paigutad, nagu see ikka maksab kena kopik. Ma ei ole kindel, kas see jääb ainult raha taha, kas Kuressaare mängijate tavaline elurütm on see ära, et nad tahavad päev varem mängule minna. Ma ei ole sellest... Siis on ka klassivahe 6-0. Ma... Jah, aga ma ei ole sellest... No, lõpun... Okei, okay, no võibolla... No ma ei tea, see on inimeses kinni, et ma ei tea, mulle, kui, mulle kui jalgpallurile meeldis päev varem minna, see on... Saad kuidagi välja, saad kuudel teises linnas. Mõni saade tagasi sa rääksid nendest laagritest, eks ole, nagu samamoodi, et sa viid ennast sellesse rütmi, sul on see mäng, üks fookus, üks asi, eks ole. Sama, jah. Et jah, aga noh, ütleme lihtsalt see nagu näitab, näitab nagu, noh, see ongi taseme vahe, tulebki sellistest asjadest ka välja. Ja korra selle Charsu olukorra juurde tagasi, siis ega juhtub, noh, Eestiski juhtub tippklubid ja kõgasi, mitte väga palju aastaid tagasi oli ju mäletate Kadrioru staadionil Levadiaga meil, kedrad olid valet värvi ja siis mängu algus viibis sellepärast, et meie see kit manager läks, pidi Maarimäele sõitma neid teisi värvi kedrasid tooma. Ja... Trans mängis, mis nad olid, mis maakonnas järgi nad olid, millest Trans mängis, kui need punavalged, et mis ka toodi. Eks? Aga jah, nüüd sinna ja, Saaremaale tagasi, siis kõik see peegeldus nii-öelda mängu tulemuses ja seal ei olnud jällegi mitte mingit küsimust, et kes noh ja platsil on. Nii või naa, et kui teisel minutil Levadia läheb Kure vastu juhtimis, on selge, et Kurel on raske nagu automaatselt, et kui see nagu niimoodi kohe tuleb. Ja vigastada sai üks mees päris pullilt jälle, noh pullilt on nagu kehvasti öeldud. Seda on musta abat mõtlema. Aga kanna söötu tehes, seal tuli vist, kas tuli värav või penalti või mis seal tuli? Või ei tulnud midagi või? Siin mäleta praegu seda. Aga ühesõnaga siis, kus juures see on hästi huvitav asi, et kanna söötu proovides on varemgi või noh, on väga lihtne kuidagi taga reit ära tõmmata, et ma kunagi siin mitu head aastat tagasi, kui veel Jarmo Ahjupera üritas siin veel mingil tasemel mängimist jätkata, siis liipas mulle siin pärast Flora trendi jale kokki juures vastu nagu, see on otseses mõttes liipas ja ma ei jõudnud ära imestada, kui ma küsisin, et mis juhtus ja ta vastas, et pagan, et üritsin mingit kannasöötu teha ja tõmbasin taga reie niimoodi ära. Et ja seal ka kannasööduga tõmbas taga reie ära. No võt, juhtub. Aga jah, Levadial vähemalt ei ole seda muret, et pingi pealt võtta ei ole kedagi. Ja tegelikult viimaseks võibolla siis Voru esimene mäng, et Tammeka, Pärnu Vaprus, no sealt nagu väga kaugele ulatuvid järeldusi on juba selle tõttu keeruline teha, et kui üks meeskond saab neljandal minutil punase kaardi ja teine meeskond penalti samast olukorrast, et no, siis see nagu üht-teist määrab. Aga jah, ilma Uku Kõrret, et me Vaprus kaotus Uku Kõrre mängijana, aga see eest sai endale fännisektorisse, ma mõtlen fänni juurde. Et see oli ka väga tore, aga noh, mis sa muud ikka teed, et ega see riietusruumis ei istu ju tervet seda mängu sul soojakus kuskil. Aga noh, Vaprus jällegi näitas sisu minu meelest selles kohtumises kümnekesi mängides. Et olid neilgi seal omad võimalused täiesti ja nad on küll jah alustanud nüüd kahe kaotusega, aga ma arvan, et Igor Prins nagu kokkuvõttes väga ei murets, et ega see esimene mäng Paidega ei olnud nüüd midagi kohutavat ja seal pöördepunkt oli, eks ole penalti, noh, nüüd oli jälle pöördepunkt, oli penalti, et suudad mingisugused vigu vältida, siis selle penalti puhul mina ka väga ei saanud aru, et mida seal nii väga vaadati nagu, et noh, kui see on karistusalas mehe nagu pikali lükkad, siis see pigem nagu on penalt, et palli, see penalti ta on ja punane siis ka, kui see palli ei mängi, kui see on ilmselge värava võimalus. Nagu, ma ei tea, seal nagu ma ei saanud jälle aru, mida seal uuriti. Nagu. Mulle see mäng üldse meeldis. Ma tavasin ennast mõtelt, kui ma seda mängu vaatasin telekast, et äge andmine. Äge andmine ja üllatavalt kõrge kvaliteediga oli see mäng ja mulle meeldis ka... Mõtestatud mõlemalt. Ja mulle meeldis ka Pärnu poolt see, et okei, okay, üks vähemuses, aga mängiti loogiliselt, kiftilt, tulid ka välja mingid asjad, väga mõnus oli vaadata selliseid kvaliteetseid sööte, läbimõeldud sööte, mulle nagu hästi meeldis see mängija eraldi, kes mulle veel silma jäi,
tahaks kiita siin, loodan, et vaatab seda saadet ka, siis Tammeka vasakpoolne keskkaitsja Tammik jättis sümpaatse mulje. Vaata, vahest on niimoodi, vaatad neid Eesti noorema generatsiooni või noh, jalgpallureid, et siis kogu see olek on siuke, et nagu ei tahaks olla jalgpallur, aga sealt mulle nagu, ma vaatasin seda Tammiku tegevust ja mulle meeldis nagu kõik see liigutus ja siuke olek ja kindlasti siit omalt poolt, et minu siuke silm ütleb, et keera natukene peale ja võib asja nagu saada päris korralikult. Tammek, et sea mulle juba eelmisel hooajal ja mitte ainult Tammeka, vaid ka minu mõelest noortekoondise eest, et seal ta ka tegi nagu täitsa korralike mänge, et jah, seal nagu sisu on. Aga ei, noh, Tammeka jaoks see saab nii-öelda seal möla maha. Natukeseks vajaks. Võib seda, et kus nad enne mängu seal nad räägivad, et vaad, mäletate, mis need kanguri asjad seal ütlesid. Jaa. Et see ei, no kuule, siin meil ikka, kuule, Tammeka oli ikka meeskonna esitlus, siis ikka peeti meeles ka kõiki neid, kes on siin ennustanud, et hukku ja hävingut neile, et ja kõik need siin kogu Eesti vastu mängimise naljadeks ole. No, nali küll, aga natukene... Aga see... Mina ei saa aru, miks sellest Aalandi ütlusest ikkagi kuskil keegi nagu üldse minuti kinni võttis või arvas, et see on midagi... Mulle saabus üldse info, et... Nii. Järvele oli hoopis ise esimesena kasutanud seda väljendit küsimuses, et sa küsisid juba seda küsimust niimoodi. Ma küsisin niimoodi, et mis, kui ma nüüd õigesti mäletan, ma ei ole üle kontrollinud, no, mis tunde see on teile umbes tekitanud, et teile tunne. Igal poolt, seal olgas mina ise, no ütlesin, no, mina olin ka neid viimaseks pakkunud, ennustatakse, et te olete no, peamine kandidaat viimaseks jäämisele. Umbes sa kasutasid niimoodi. Seda väljendit, et kogu Eesti? Minu mõelest oli siis see, et ma seda ma ei mäleta, minu mõelest oli niimoodi, et Richard siis midagi vastas mulle, kus ta kasutas kindlasti seda väljendit ja siis ma omakorda teises küsimuses kasutasin seda, et kas te tõesti tunnete, et terve Eesti on teie vastu. Et, no, kuule, see on tänapäeva, ma ütlen seda täpselt, miks see aga nii on läinud. See oli tänapäeva maailmas inimestele meeldi võtta mingit ühest sõnast kinni, kiski seda kontekstist välja ja siis hakata alandetusi kiia ka, aga, sõbrad, et ma viskasin nalja. Aga see oli, ei, no, see oli kogu, ei, no, nali või mitte, aga selle asja kontekst oli selgelt prognoos algavaks hooajaks, mitte mingi üleüldine no pilt. Jällegi, see oli konkreetselt ühe teema mõistes. Just. Jällegi see, eks ole, et me lihtsalt ennustame, me pakume, see ei tähenda mitte midagi. Et siin meil oli eelmine aasta vist üks case, kus oli jutt, et terve Eesti on meie vastu, et see oli, no. see oli selle kontekst oli teissugune lihtsalt. Neid kahte asja ei saa selle pärast võrrelda. Ma ei ütle, et üks oli õigus või teine mitte, aga nende kahe juhtumi kontekst diametraalselt erinev. Ja mõnele meeldib ka lihtsalt seda poosi võtta, eks ole, kõik on meie vastu. See toidab neid omakorda ja jumalast. Vaadake Aalandi näo ilme, kui ta seda kõike rääkis. Et, no, et... ei, no, teema, nagu. Ei, ma praegu... Mängige Aalandiga mõned aastat koos ühes meeskonnas, nii nagu mina olen teinud. No ikkagi üle kahe aasta olen nagu igapäevaselt aega veetnud. No, siis teate, et Richardi... Mina kutsun teda Richardiks ikka. Rich. Tema olek ja tema välja ütlemis, et ta on hästi tore inimene, mõistab huumorit ja olen seda varem öelnud ja tema sellised, see tegelikult sellest kogu Eesti vastu olemisest, et sellest on tehtud. Mingi mõtletult suur number. Et, ei, mingit numbrit ei olegi ju tegelikult. Aga pärast eelmist podcasti, kus juures mul tuli üks kõne ühelt Eesti jalgpallis toimetavalt tegelaselt, siis avaldas oma arvamust, mis mulle meie eelmine osa jättis. Ja siis peale seda ma elistasin Tiirikule. Ja kus juures niisama elistasin, et küsida, et mis toimub, kuidas meeleolud... Kas küsisid, mis toimub või mis toimub? Teatavasti ka Tiirikuga olema mõned aastat koos mänginud. Et... See on see, kuidas Juku vabandas klassi ees. Oma vaband. Et no ma vabandan et toimetavad ja ajavad oma asja et ütles ka ausalt, et on keeruline, aga kellel poleks praegu no on üksikud klubid no ja vaata praegu veel tabelisse ja seal on väga palju tal on väga palju keerulisem no ja kindlasti siuke, no kindlasti ka klubiliselt ütleme need kaks esimest mängu Tammeka siis esindusmeeskonna tulemuste näol noh, loovad parema pinnasega kogu klubile, et üldse kontorisse tuju mõttes usumõttes. No, see tõmbab ikka pingeid maha kõvasti. No, muidugi, ja annab jõudu juurde ja usku ja kõike. Et... Noh, saad seal transi vastu nüüd nädalavahetusel ka veel punkti või kolm kätte, noh, ainult see optimismi. No, muidugi. Praegu olid Floraga ühe pulga veel, mis nii viga on.
põhimõtteliselt. No neli punkti mõne. Jah. Aga Vapruse puhul lihtsalt võib öelda seda, et neil on järgmine mäng Kuressaarega, et kui sealt võtavad kolm, siis on ka täitsa üks kõik. Neil ei ole hullu midagi. Võt. Aga ründajatest nii palju, jah, võibolla veel võib tõesti rääkida, et siin Saarma on löönud, eks ole, Tamm on löönud nüüd korralikult, et kui ma vaatan, meil on juba Aleks Mattis Tamm, neli väravat, Felipe Felicio, kolm väravat, Robi Saarma, kolm väravat, siis tulevad seal Ainsalud ja Maschenkod ja sellised, noh, ütleme me hetkelest võibolla OE lõikes nagu topskooreriks tõus, mis ei oota, aga eelmisel loal meil oli just see teema, eks ole, näe ründajad ei löö, et nüüd sel loal on vähemalt kolm meest, noh, keda ka tegelikult ju ütleme kõiki võis OAL ennustada võib olla suurimaks väravõkütiks, ma ei tea, keda teie pakkusite, aga mina pakkusin ise Saarmat vist, et on nagu hästi alustanud, noh, Pasheril on küll kaks väravat penaltist kirjas, aga noh, ka kirjas, et ei, no kõik, kes lööma peavad, Promis on juba löönud, eks ole, siin see Lepik Kalev, on löönud. Suudari on löönud, Lepik on löönud, eks ole, et noh, selles mõttes nagu toimib. Ründajad on alustanud hooaega paremini kui kaitsjad, resümeerime niimoodi. Jah. No ja, no, sealt, ja eelmine, sealt kohe need 6-0 tulevad ka natuke. Ja eelmine hooaeg ju näitas, et juhul kui need vennad, kes väravaid ei löö, või tähendab, need, kes peaksid lööma, väravaid ei löö, siis mis see teeb sellele tabelile ja kogu kõrgliigale. No, no kinni saba lahti, et nagu kahta asja korra ei saa, et eelmisel aastal oli see hala, et näe, vaata, kus meil ründajad on saamatud, eks ole, et nagu seda ründajad no, lööksid, siis peab see pall nagu väravasse minema, siis kasvab skoor ka. No, ja olid ka saamatud. 10 mänguga 37 väravat, 3,7 per mäng praegu keskmine. No praegu ongi. See on päris kõrge. Üsnagi, jah. No ma olen endiselt arvan sul, et nii Paide, Levadia, kui Kalju, on kindlalt juurde pand ja endiselt, kui no, Flora on endiselt, noh, no, ma ei tea, ei ole juurde pand, ei ole kehvemaks jäänud. No, Flora, Flora, eks ole. See on ikkagi mingi keskmine lait on nagu nii palju kõrgel, vähemalt siis seal alkoosis osas, eks ole. Et aga kuna väga, seal, noh, eelmine, aast, no, eelmine aasta ründajatel tuli vähem, siis no, see aasta on nagu, ma ei tea, kas see on, mõnes mõttes on see positiivne on, aga mõnes mõttes jälle negatiivne, aga... Noh, jah, nii ta on jällegi, et see ongi nagu jalgpall. Paar hästi kiiret lugeja küsimus ka. Ma lihtsalt ütlen, et eelmine aasta oli meistriigas 458 väravat, mis teeb keskmiseks 2,54. Ja noh, praegu hooaja algus, okei, meil on väga väike valima, alles 1,16 hooajast on mängitud, 1,18, aga on siis 3,7 praegu keskmine. Aga no meil on siin neid 6-0 olnud kolm tükki, on jah. Mida eelmine aasta ei olnud. Aga eelmine aasta keskmine Premium liigas oli 2,54 väravat per mäng. Praegu meil on 3,7 sel hooajal. Kerge hüppe. See 2,54 ilmselt on läbi aegade kõige madalam. Ma julgeks. Ma ei, näe, seda ma peab hakkama võrdlema kuskilt. Aga kõlab nagu täitsa usutava pakkumisena küll. Ne? Jah, paar lugeja küsimust nagu öeldud. Noh, ühest me juba rääkisime, et kas Flora on kahe vooru põhjal karika heitlusest väljas, kuna mängisid Kaleviga viiki, siis ei, Flora mängib karikas 9. aprillil Levadiaga. Kus on Premium liigas läheb, seda ma ei oska öelda. See on nüüd mõttes tiitlit. Ja. Kummastki ei ole väljas. Ei ole kummastki väljas. Tegelikult, kui nüüd siis... Okei, okay, võtan selle küsimuse enne, et miks ei ole esiliiga ja esiliiga B fantasit, sest et ei ole nii suurt huvi. Selle vastu. Nii lihtne ongi. Esiliiga ja esiliiga B on siiski suhteliselt niši asjad. Ja viimase küsimusega, mille meie püsi küsi ja Krafte Lafer esitab, sellega saab ilusti ringi otsad nagu kokku, et 11 päeva, nüüd siis juba 10 päeva tegelikult Poola Eesti mänguni, aga me ei tea nagu, et kust üle kannab. Aga noh, küll kuskilt kannab. Ei tea tõesti, kust üle kannab, jah? Jah. Ei tea. Vat, ei tea. Keegi ei tea, tegelikult ka. Kas sa siukse näha kõled, nagu sa teaksid? No ma tegelikult ei tea. See minu must on see... Ei, see, on ju, see, on ju... see olukord on naljakas, et ei tea, aga tegelikult ka ei tea. Ei, see on ju välja öeldud. See praeguse seisuga näitab seda... See, mis ta... Ma ei tea... See, mis ta ongi, eks ole. Praeguse seisuga näitab... Kui sa nii juba lähed, aga kui suures... Praeguse seisuga näitab seda Go3. Seda ma luges, mina lugesin ajakirjanduses. Go3 tahab koondise mängudest lahti saada, üritab müüa neid eelkõige vist siis ERR-ile. Kui ERR-ile jääb raha, ostab koondise mängud suurturniiri õigused ära, siis näitab ERR seda, kui nad nüüd see nädal jõuavad selle ära teha selle tiili. Elu on näidanud, et ülemäära kiiresti need ei käi. Jah, kauem, eks. Ja kui ei saa müüdud see nädal, siis näitab seda mängu Kalev Kruusu kompani. Ja. Nägemata ei jää, ma arvan. Seda muret nagu sest seal on need nõuded sees, et vist
näitama koondise mängu pead näitama. Ei, nagu sa, kui õigus vaba levis tuleb näitama. Näitama pead, eks. Ei, et nägemata ta ei jää, sellepärast ei pea muretsema. Minu teada peaks ikka, kas vaba levi on, aga kas, no okei, okay, tegelikult ma ei tea. Ei, vaba levi ei ole, sest viia play on vaba levi, see on siis tasuta. Jah. Ja, no, aga seda ei, aga see oli, et ja, kusurks ei ole ka tasuta nõuet, sellepärast, et Lätis, Leedus ja näiteks koondise mängud Via Playis ei olnud tasuta. See vist see oli meie see oli, vastutulek. Nagu, see, see. Noh, oli vist Eesti Jalgpalliliidu poolne, kuidas öelda, tehing. Et ilmselt, ma pakun, et see oli niimoodi, et Eesti Jalgpalliliit maksis Via Playile raha sellest, et Eesti koondise mängud oleks tasuta nähtavad. No ühesõnaga nad olid. Ühesõnaga kaks varianti, kas või noh, juhul ei saa. Ja õnneks need variantid ei ole, et kas näeb või ei näe. ERR-i asemel võib keegi muu ka need vastu. Ma ütleks, et kolm varianti on laual. Kuna Viaplay platform minu tead on 26. märtsini avatud, siis on variant, et ka need mängud on seal, need mängud on kuskil TV3 grupis. Ma ei hakka ütlema, mis platformil seda ei oska prognoosida või nad on ERR-i. Kõik need kolm varianti on laual. Või siis kui hüppab keegi... neljas ostja suure rahakotiga välja, kes ostab nüüd Go3-lt need koondised ära. No, on seal variante on, jah. Teoorias, jah. Alati võib keegi tulla. Aga praegu kõige tõenäoliselt... Aga lihtsalt, kellel on see võimekus näidataks. Mina ei ütleks, kus see kõige tõenäoliselt on. Tausalt ka ei ütleks. Mina ma ei julge ka midagi pakkuda. Mina arvan, et see võidab minu nagu no, talupoja mõistus ütleb, kas seda mängu näen Go3-est või näen ETV-est. Ongi kõik. No, kõige loogilisem, kui me siin hakkame protsente panema, on see, et kelle käest on nagu hetkeseisuga on, et siis see on nagu kõige tõenäolisem, aga ma ei julge ka siin midagi nagu pakkuda. No, tähtsam Eesti jaoks on see, et meil oleksid seal Karol Metsad ja muud sellised vennad väljakul, et küll siis see mängu ka kuskilt näeb ikka, et ega ta nägemata jää nagu selles mõttes, et siis kas või, ma ei tea, teeb tõesti liit mingisugused liigutused, kui vaja on, et seda nagu on nähtud ju, et nad ja sellest seisavad. Ja saab ka minna, ma juba mõnda aega tagasi nägin, kus mingit pakuti mingit päris mõistliku hinna eest mingit paketi reise sinna poole koha peale vaatama. Peast äkki, kas oli mingi, ma ei tea, 300 euro kandis oli mingi paket või neksida, aga mingit seal kandis. Ja. No võibolla nüüd on juba natuke ilja rapsida selle nimel, aga küll saab. Kohad on teise. Ei, ma ei tea, võibolla, ma ei tea, palju seal... selles mõttes, et kohad võibolla täis ei ole, aga et jah, noh, ühesõnaga, et palju need poolakad tahavad neid omasid sinna staadionile sisse suruda. No päris suur staadion oli suur staadion, 56 000. No ühesõnaga, jah, kes tahab, see näeb. Võt. Sellised jutud seekord. Aitäh, Markus, aitäh, Võt. Kolm lugeja küsimust oligi. Ei, no rohkem oli, siin paar tükki oli veel, jah. Ma teen eraldi üleskutse, et sulle rohkem küsimusi esitada. Ei, mäkkil mõni huvitav küsimus veel. Või sa lugesid kõik huvitavad? Ma lugesin need ette, mis olid. Siin meil oli, siin vahepeal läks ka juba mõni. Kõik käib ja eetrisse panema. Ei tohigi panna. Ei tohigi panna, aga... ei tohi kõik avaldada, vaid alati on vaja teha toimetaja poolne valik. See eristab ajakirjandust suvalisest millest? Pahna avaldamisest. Võt. Kuldsed sõna. Ma tegingi valik. Just. Valik oli esitada kõik neli meile laekunud küsimus. Võt, siuksid jutud. Aitäh vaatamast, kuulamast. Järgmiseks nädalaks äkki lastakse Kasper ka juba metsast välja, nii et võibolla just siis... praegu sain Poolast info, et nad ootavad täismaja noodata. Täismaja, noh. Jah. Loodan, et Kasperi pääsemist see kuidagi ei mõjuta. Keegi teist läheb koha peale ka või? Keegi meist läheb koha peale, jah. Vaata sinna poole lood. Siin pidi ju mingi, ma lugesin ju sotsiaalmeediast, et mees läheb ju jälle sinna kuskile Inglismaa kanti. Lähen ka sinna, jõuan ka poole. Jõle tihti käib. Natkus maailma rändur. Jaa. Ma veel ei ütle, kuhu ma lähen. See läheb päris kadedaks kätte. Käi ka maailmas ringi, näed ka inimesi asja. Kus sa siis lähed? Järgmine saade, järgmises saates räägid. Aitäh vaatamast, kuulamast ja kohtumiseni.